Pa muhtwacwacack tuhkuh ingacn. Meac tuhkuh, mwet? Live lasr uh, kom fin check oasr ke Facebook an tari. Na ma sel confirm yac un. Kuht pa kuht live. Nga liye, fin ma kowos kuh in share-i. Amna share-i un. Paing kowos kwewa suc ma oasr wi kuht ingacn, Tolena, kuloh, kuloh ke kom like-i an, ac kowos fin kuh in like-i ac share-i, kuht in sruhkwack nuh ke acn ma enenuh in oasr we uh, na kuht fahsr nuh met, na kowos liye ingacn, wi inge, Deacon Driscoll, Minister Frank, ac Deacon Isacna. Na kuht ac muhta kihtin pacl, na nga sel sruokyac un. Seba Alfred, Char, oh, ma etuh mess pa inge ma se ingacn, nga nuh messenger lasr uh. Fin ma kuh in liye. Kal, meac kowos fuhkah? Ke kuht live inge, nga muh mwet se luo pa liye kuht inge, muhta liye fahk lwen ma nuh selos. Okay, nuh suwos kwewa. From Kent, Washington. From Kent, Washington. Kuh Kent pa capital luhn Washington, huh? Ah, Kent luhn COVID uh. Kalmac Kent, Des Moines eltahl, Des Moines eltahl amelah se ke capital uh. Oh, wacngihn Kent pa sa na moul lac motel se nuh ke ma mwet quarantine inge ah. Kuh, ma se nga lohng uh. Oasr sumtacl plane. Kom ac kuh. Oacna on, nga lohng kuh sramsram lasr uh ke. Na ma ke computer se nga orekmakihn inge. Okay, oacna pa ingacn. Fin kom srihsrihk lah ke computer an. Nga mute-i. Kal wo na, kal wo, kuloh. Pa ma se nga lohng, nga mute-i pac ma tuhkuh pa oruh. Nga fihliyac na sisken ma. Okay. Kal kuht ac muhtwacwacack pa inge, okay, pa inge, Pepe Abraham. El fahk muh ekuh wo, ekuh wo pac nuh sum. Lori Paul Game. Ekuh wo pac nuh sum. Kuht liyacack, Lori la ingacn, na Minister Glenda Jonas. Ekuh wo pac nuh sum. Kal pa inge mwet ma wi kuht ingena. Na kom fin kuh ahkkahlwemye lah state yac kowos utyak we an. Sang na provision luo na. Leta luo na. Paing kowos kwewa in se kalweni fahk kuloh, paing kowos, kuloh ke oasr lowos an. Al sie pa from Seahawks ingacn. Seahawks, kuh, team soko pa ingacn? Team soko ma win ke yac fahsruh pa inge. Win ke meac? Oasr moli orek? Ne, oli el become official sports se inge na. Super Bowl bound. Super Bowl bound. Yes. Nga oruh tolen na ma toasr lah sihk. Sensen Seahawks nga, let's take it personally. Kal, kuht ac muhtwacwacack pa inge. Nga muh nga liye, oh, kal Seahawks. Iowa, right? Kuh, kom fahk fuhkah, Pep, kuh Pepe, kuh Pepe. From Iowa. All right. Alabama. Bama State. State in na college football sahflah ingacn. Tikin, kuht ac tuhkuh na siyuck ke pruhe, eh? Fin kuh. Kuloh ma luhlahp. Bedwin. Oh, ayo. Alabama pa. Okay, Bedwin. Bedwin Abraham. Bama. From Alabama. Oh, Iowa, Alabama. Okay. Acn luo se pa ingacn. Acn se inge pa Iowa. Pa, fin pwacye fahk luhk uh na Alabama. Pa ingacn. Pa AL. Nga pahng na muh IA pa Alabama. Na Bedwin Abraham, kuloh, kuloh ke oasr lom an. Tikin na, fin ma kom in kuh in, kuht fohlohk ke program an na kom tukun on soko kom siyuck lah, eh? Okay. Stand by. Kwewa nuh suwos kwewa, ngan weluhl Tamuhlwel Shirley, Minister Frank, Deacon Isan, an kacl wiyuck in kaksakihn God, ke kuht kuh in mahno, kuh in sifilpac muhtwacng nuh ke mwe lutlut ke wik se inge, ke ekuh se inge. Nuhnak muhnahs met liki kuht ac fah mokle oacna sie orekma luhn God, nuhnak muhnahs wiyuc, kuht tuhkweni pruhe siyuck ke kahsruh kuht fah fahsr nuh met. Kuht pruhe. Kuht sifilpac pahsrlah ye tom God fuhlwact lasr, in lihksreni na kaksakihn kom ke srihpen luhngse lom nuh sesr. Kuht kuloh ma luhlahp ke kom luhngse kuht met liki kuht luhngse kom. Kuht kuloh ma luhlahp ke kom sruokyac moul lasr, kuht ac welah moul ke lwen se inge, in sifilpac wi sucu lasr, tuhlihk nahtuhsr, ac mwet wiyacsr in fahsr nuh met ke srihpen luhngse lom. Kuloh ma luhlahp nuh sum God Pahpah, lah ne oasr ma sikyak ke pacl se inge fin facluh, tuhsruhktuh kom tiac tui in ahkkahlwemye kuh lom, kom tiac tui in ahkkahlwemye lah kom God na fuhlwact se, ac kom tiac tui in ahkkahlwemye nuh sesr lah top nuh ke enenuh lasr uh oasr yurum. Pwacnwacng ke ekuh se inge kuht muhtwacng nuh ke pacl se inge nuh ke mwe lutlut ma oasr ye muhtahsr, kuht tuhkweni in kuh uh siyuck ke kahsruh lom, Nguhn lom in wi kuht, Nguhn lom in ikacslah kalmacn mwe lutlut lom uh, ac Nguhn lom in mukwikwi in kuh in kahs lom pa kuht ahkfahsrye nuhnak lasr. Fin kom kuh in ikacslah, nuhnak muhnahs kahsrwe kuht, ke kuht fahsr nuh met. Kuht siyuck sum kena ma luhlahp, God fuhlwact lasr, in wi kuht, in wi kuht ke ekuh se inge. kuht in kuh in ahkuhtweyac in fal mwe lutlut uh nuh ke ma kom suhmuhslah kac. Nuhnak muhnahs kahsrwe kuht kwewa usacl lasr, elos in akihlen pac lah pacl se kuht muhta sulaclah in pacl in lutlut Bible, kuh in fahkwack ke kahs lom. Ac elos nuh kwewa ma wi kuht ke pacl se inge, nuhnak muhnahs kahsrwe kuht, kahsrwelos, ikacslah muhtuhn insiyaclos. Mwe lutlut uh in kuh in tati pac yohrohlos in kahsrwelos, mweyen kahs lom tiac kuh in fohlohk nuh yurum pihsac. Pa inge mwe siyuck lasr ke pacl se inge, ac kuht ngihsre sum God lasr, in kahsrwe kuht orekmakihn mwe sramsram nahtuhsr uh, in lasrkihn kahs uh nuh yen ma mwet wiyacsr inge oasr we uh. Ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist kuht pruhe ke God Pahpah, God Wen, God Nguhn Muhtahl, in fahk kuloh ma luhlahp. Amen. Kuloh ma luhlahp, tamuhlwel Sherle, nga fohlohkohnot pacl uh nuh sum kom kuht ac fal nuh ke ma kuht enenuh in ahkfahsrye uh. Deacon Driscoll, kuloh. Nga orekmakihn pacl uh nuh sel Leman Frank, elan ahkfahsrye sramsram ikacslah lasr an. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, tamuhlwel ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp sin God ke kuhlwacng lal nuh sesr nuh kwewa, kuht sifil muhtwacni in ahkfahsrye, kena finsrak lasr tuh kuht in mwet kuhlwacnsap luhn God, mwet kuhlwacnsap oaru in kuh in ahkfahsrye fahkwelihk luhn kahs ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp sel Deacon Driscoll ke pruhe lal uh, nga wi oasr ke kihsen pruhe lal uh in kuh in fahk nuh sin Leum God fuhlwactlacna ke nguhn wowo lal in wi kuht ke pacl se inge. Ac nuh suwos nuh kwewa ma oasr in kaluh tari, kuloh ma luhlahp sum ke sulaclah se lom ma kom in oasr ohiyac kuh in wi kuht toeni sie sin sie ke kahs. Ma inge nuh kwewa in kuh in ase nuh sesr ke kapwack kuh lasr ke luhlahlfongi lasr ke kahs luhn God. Ac in kuh in akiyac tuh kuht in mwe kuhlwacnsap se, kuht in kuhfwen mwe kuhlwacnsap se nuh sesr. Wona mwe sramsram sel. Wona, kuht lohng kom fahsr nuh met. Nga finsrak muhtwacn ke in srackna lohng. Kuhtuh ma ingacn nuh kwewa, kuht fuhlwelah nuh sin Leum God fuhlwactlacna in kuh in orekma in kuht, in kuh in usunyac kahs ingena in kuht, kuht in kuh in moulkihn. Kuht akihlen kuht kahlwem kac lah, ac muhtwacwacackiyacn mahlwem se inge, oasr na sona, oasr na mwet pahnglah, mwet sacohk lasr pahnglah, oasr na mwet fuhsr, tuhlihk fuhsr wiyacsr pac pahnglah, pwacnwacng, kuht oasr yuruwos, sucu an kwewa kuht oasr yuruwos in kuh in wi, in kuh in pruhe pac kewos nuh kwewa, pruhe kacsr nuh kwewa. Tuh Leum God Elan kuh in pahkotwen nuh sesr, in kuh in ahkmuhlahlahye ahsor luhn insiyacsr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp sin God, ahkfototo, kuht nuh kwewa in kuh in ahkfototoye kuht nuh yurin Leum God in pacl nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke pacl se inge. Leman Frank, kom kuloh. Kom kuloh ke sram in ikacslah se ingacn, Deacon Driscoll ke pruhe, in sifilpac eis pacl se inge in paing kowos kwewa, se ma wi kuht inge. Terry, ekuh wo nuh sum, Terry Sue George, ekuh wo, kuloh ke oasr lom an. Albo, ekuh wo pac nuh sum, wi kom yang pac Bedwin Abraham, Lori Paul Game, kuloh ke oasr lom an, Minister Glenn Jonas. Kuloh, kuloh suwos kwewa ke oasr lowos ingena. Tamuhlwel Joshua, ekuh wo. Ekuh wo nuh sum na fin acn Alabama. Alabama ke acn kowos oasr we an. Na, nga met liki kuht fahsr nuh met nuh ke program lasr uh, nga oakihn pacl uh sel Deaconess Anna, nuh ke mwe fahkwack pac ma oasr yohrohl nuh ke ip luhn Kahs in Kol, kuh kais sie ma ma tuyak ke wik inge uh. Pa na nga oakihn pacl uh nuh sum, Deaconess Anna, kom in kahslah, Deaconess Anna. Kuloh ma luhlahp. Ngan wi kaksakihn God ma luhlahp ke moul lasr, kuht wi pac inmahsrlolos suc srackna moul ne mihsenge. Ac in paing kowos nuh kwewa suc ma wi kuht an, fahk kuloh nuh sin God pac ke oasr lowos an, paing mwet wiyuck ke Kahs in Kol uh, Deacon, Tamuhlwel Serle, ac oacyacpac Frank. Ma oasr yuruk uh pa Facebook page lasr an, kunohkohn lasr ingacn fohnlah Monday nuh ke Sacnri, sahyacn Saturday. Saturday pa kuht enenuh in sruhkwack uh, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa suc ma sruhkwack, kahsrwe kuht in sruhkwack kais sie ahkuhtweyac ingacn. Nga liye lah oasr mwet tuhkuh enenuh na arlac fihsracsr ngan som na tahkiyac mwet ingacn ke ahkuhtweyac kowos sruhkwack ingacn. Pa ingacn ma oasr yuruk uh, kowos nuh kwewa suc ma wi kuht an, in sulpac wi kuht in like-iyac kuh share-iyac kawuck lasr ingacn kwewa in kuh in wi kuht tuhkweni ke sie sin sie ke kahs moul lal. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn ma oasr yuruk uh. Okay, Deaconess Anna, kom kuloh. Kom kuloh ke kom kahslah. Deacon Driscoll, kom kuh in sislah koluk ke, okay. Deacon Driscoll, oasr mwe fahk yurum? Kuloh ma luhlahp, pacl ngan orekmakihn ngan kuh in oraclah message ke acn ma nga wi pwacpa ke karihngihnyacn ma oasr inge, arulacna challenge na yohk se nuh sihk. Na pwacnwacng nga luhngse pac ahkkahlwemye lah oasr kahkihn nuh suwos kwewa ma se met. Ngan wi mwet wiyuck inge in sifil lihksreni kaksakihn God ke kuht moul mihsenge kuh in sifilpac tuhkweni, oacna ke elos inge ahkkahlwemye kuht muhtwacng pac ke mwe lutlut uh. Tuh nuh ke pacl in announcement se inge, nga muh kowos liye lah tuh motkweyuck muh kuht ac fohlohklac ke kapihn mahlwem se ma tari ah. Na pa tiacna sikyak. Na pa report inge tuhkuh tuh na ac sulpac kuht tuh nuh ke kapihn mahlwem se ma kuht oasr ke inge May. May lwen 31 pa elos oasr ke liye, monitor liye lah fuhkah. Acn se ma nga ke kahslah kac uh pa ip lasr ke Pacific Islanders uh. Statistic ma sikyak ke ip luhn Kent, Washington, ingena COFA, ingena pa inmahsrlon mwet limekohsr nuh kwewa, oasr mwet se el kuh in infected sin mwet lasr Pacific Islanders uh. Ke nga sramsramkihn ohinge, nga sramsram ke kuht ma ke tuhkuh ahkwewa. Na oasr pac selos ma suhpwacrlah ke kuht ahkkahlwemye lah ma ke tuhkuh ye mwet inge uh. Ke pacl se ma wo uh, kuht arlac ke in sruhmuhnyuck, ke pacl se ma koluk kuht sruhnga pac in sruhmuhnyuck. Tuhsruhktuh, ma se ma yohk kapihn fahk se inge pa, oasr yohrohsr Pacific Islanders ma se inge. Sensenkinyacn ma se inge el upac ke round se ahkluo inge, mweyen nga fahk muh round se ahkluo, mweyen fwackyuck muh tiac tari ke mahlwem se tari ah pa tiacna sikyak. Na srihkasrak ma oreklac ke round se met ah el srackpacna wo nuh ke pacl se inge. Sie pa kuht in ahkfuhlwactye lah elos moli nuh sesr kuht in muhta in lohm sesr uh. Stay at home, kuht ac moli nuh suwos, kahsrwe kowos ke kihtin pacl inge ke ma kuht kuh in kahsruh kac. Sot sie stimulus check ah, sot unemployment in kahsruh ip se ingacn. Na pa ingacn se ma nga fahk muh, arlac nga kweokihn lah elos moli nuh sihk, elos moli ngan tahfuh ma inge uh, ma nga fin tiac ahkfuhlwactye, kuh sucu luhk uh tiac ahkfuhlwactye, nga tahfuh sin muhtwacn kiyuhk uh lah tiacna ma wowo se. Ma se ahkluo an pa, nuh ke lusen feet 6 se ma kuht in tiac fototo nuh yurun mwet inge, srackpacna intact nuh ke pacl se inge. Kuht in kuh in liyacacng lah pa kahsruh ma inge in tiac fahsrwelihk uh. Elos fahkkihn lah pwacye ac feet 15, kuht ac likiyac ke feet 6. Siskac, siskac, met kuh fin tohkohsr kuh fuhkah ma. Pa ingacn srihkasrak se ma oasr uh. Kuht finne cough, kuht in orek pahosr, cough nuh ke elbow lasr uh, likina lun pahosr, mweyen pacl se ma kuht siyucsmakihnyen kahlyac, muhtahsr kuh lucng el tuh puhtatlac ke nasal respiratory lasr uh, el tuh oraclah mweyen ma ke dry cough se inge ac kuh in sramtweakyuckyak kuh ohiyacn mas se inge el som yohk nuh ke respiratory lasr uh. Na nga share ma se inge nuh sel David Anidok, el wi ke ip luhn mwet Mahsrol ah, nga ke ip luhn mwet Kosrae, el fahkkihn lah ac kafna ikacslah kuhtuh park inge, kafna Eastleigh. Na nga liye pa mwet inge pa se inge ke park inge. Na nga fahkkihn nuh sel lah el ikacslah tuhsruhktuh oasr pac ma el tiacna liye ke perspective lasr mwet ma som nuh ke park ah. Let me give you an example. Acn ma kafna Eastleigh muhta we inge ma restroom lal ah nwacsnwacs. Mansion se we inge Olympia, nga liye tari. Kom fin liye park se siskacsr inge, kom ac utyak tuh kuhtuh ma stall inge aluminum. Na eltahl sensenkihn surface kuht in kahlyac, ac kuht finne muhta orekmakihn ma inge, ac utyak se na el arlac ma gross, kuht srihke orekmakihn. Nga fahkkihn nuh ke lah kuhtuh ma mwet kol lasr lah inge ikacslah muh it's all right. Tuhsruhktuh kuht kuh in orekmakihn insifacsr liye lah el kuh pac in oraclah elyah ke Pacl inge mwet kal service ingacn, tiac ohllah poum ke sanitizer kuh soap kuh kof, kain in ma ingacn. Nga sramsram on a public health level, nga sramsram ma inge kac. Na oruh ma inge ma srihkasrak ma utuckuh ke muhtwacwacack ke round se met ah. Na ke May lwen 1, May lwen 2, number pa kuht sramsram ke ma wacngihnlac inge tuh moul luhn mwet pa misac inge. Ma se ma arlac elyah in sikyak nuh sihk kom uh pa ma ke facsin luhk kom. Facsin luhk kom uh kuht luhngse walellel, arlac upac pac kuht in tiac toeni, pa kahs se ma kom ac liye ke Rom 13:13 ingacn oruh. Arlac upac kuht in tiac oruh. Na oruh ma se inge tuhkuh nuh sesr kuht in etuh lah eltahl oraclah projection lah ac fin pa eltahl muhtana ke algorithms ma oasr inge nuh ke ma eltahl konwacack ke oacyacpac ma oasr inge, August, ac arulacna kuht ac sun na pwacye elyah na yohk ma sikyak ke ma se inge nuh inmahsrlosr. Na nga sramsramkihn nuh ke kain se kuht inge ma bedroom luo na pa muhta kac inge. Sie kain se luhn actor se ke Hawaii Five-O ma el srenglah muhta ke sie wing kuh sie room ke acn se lah kuh. Nuh ke pacna ma mwet news se ma masack muhta ke basement lal ah. Sie muhta in kiyacl ah weack. Ac arlac upac na pwacye nuh sesr. Na oruh sruhmuhnyuck kuht orekmakihn platform se inge in ahkkahlwemye tangibilities inge kuh in etuh lah ma inge srackna sensenkihnyuck. Sesahlah government in use mani nuh sesr kuht in ma muhtana in lohm sesr. Na oruh ma inge karihngihnyuck elos fahk lah ac oasr enenuh kuht in tiac focus on the grocery stores. Na mihsenge nga muh kowos etuh, kom fin som nuh Fiji, nuh min mass sang, pa sie acn ma kuht luhngse som eis tinin tuna nacsr kac inge. Na mass ah pa ingacn, oasr ke motko, tinin tuna ma kuht muhta eis inge, elan el fin kahlye, lal kuht kahlye, lal kuht kahlye, kuht tiac ohllah ma inge, na sremlah pac ke pahosr, el kuh pac in oraclah elyah. Na ma se sikyak ke facsin lasr uh, kuht arlac mwet na mongsa pac, kuht sruhnga lohng ma mwet uh fahk uh. Incident se inge sikyak ke Fiji. Ninac se inge us tuhlihk se som in moul, eltahl fahk lah kom tiac kuh in utyak wacngihn mask lom. Na el olwack forok se sang akihlen ma inkwacl uh. Na eltahl fahk lah tiac kuh in utyak. Na el muhtwacwacack kahskahs koluk, muhtwacwacack ma cause havoc nuh sin storekeeper se. Pa inge kuhtuh ohiyac lasr uh. Kuht sruhnga na pwacye mwet in fahk ma ma nuh sesr, ac kuht sruhnga oruh ma kuht enenuh in oruh in sang kahsruh ma ma oasr uh. Na nga luhngse orekmakihn pacl se inge in kuh in ahkkahlwemye kuhtuh ma inge, ac fin ac kuh in puhtati insiyacsr mwet ma kuh in lohng in kahsruh. Kuht silahklahk kuht in fohlohklac, oasr srihkasrak se inge utuckuh kuht tiac ahkfuhlwactye. Na ac fin ac pa na inge, na kahlwem lah acn lucng puhtat, lucng puhtat na graphs inge in ahkkahlwemye lah pa na inge, ac linger on top of us. Na pwacnwacng oruh, ke nga wi siyuckyuck se in tahfwelah ma inge uh, nga ahkkahlwemye in kuh in puhtati insiyacn mwet luhlahlfongi in kahsruh mwet pac ma tiac luhlahlfongi in kuh in kahsruh ma ma oasr uh. Pa inge ma srihk tamuhlwel Sherle, wacngihn puhsra sahyac nga kuh in oraclah ma ac arlac engan in tahfwelah message se luhk inge, pa inge kuhiyuck ma nga kuh in tahfwelah kac uh. Kom fin luhngse shoot the messenger, pa ingacn ma nga kuh in oraclah kac, ma nga kuh in fahk kac, kuloh ma luhlahp. Well, nga luhngse fohlohkohn kuht nuh sum. Tekin, kuht ac shoot the messenger fuhkah? Ange, kom tiac pac kuh in tuhkahliye, nga sruhmuhn sihk uh. Pahkomuhta computer sin mwet inge, lal sie computer naltahl uh. Tekin, kom kuloh, kuloh ke mwe fahkwack se ingacn. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp. Kuloh, kom kuloh ma luhlahp, pa inge ma kuht sramsramkihn mihsenge. Monday, nga sramsramkihn kunohkohn se ke Monday an ingacn, se ma fahk muh wuhlweacng luhn God nuh sin facluh nohfohn. Kuht ac muhtwacwacack ke puk se met ke Bible uh. Tuesday, Leman Frank el ac tuhkuh ahkfahsrye ahkuhtweyac ke puk lal Jeremiah, el sramsramkihn nuh ke sie wuhlweacng sasuc ke inse. Na Wednesday an nga sifilpac fohlohk. Kuht Wednesday na, Lay Minister Skipper el suhpwacma tari ma se ke Wednesday an. Okay. Layman Skipper fin acn Kosrae. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke oaru lom pacl nuh kwewa in kahsrwe kuht yang in suhpwacma ahkuhtweyac ingacn ke wik nuh kwewa. Na Wednesday nga ahkfahsrye ke Wednesday, Thursday an Deacon Driscoll el ac tuhkuh ahkfahsrye, Friday an Deaconess Anna, Saturday an na nga sifilpac ahkfahsrye na Sacnri kuht ahkfahsrye fahkwack se. Na pa inge ma oasr ne ingena uh, kowos suc ma wi kuht ingacn, met kom sa som, mweyen on soko pa kuht, pa Deacon Driscoll el suhpwacma inge. Ma, nga luti, nga tiac fahk lah on ke ma yac, mweyen nga fuhlwelah na mwet la on an, kowos pa etuh an in fahk lah on soko an ma oyac. Na in fahk muh pilot luhk pa ma sel Sebelin Burkey. Pa ingacn. Srihke. Al, on soko an pa ingacn. On soko piacng ah. Ma luhn weluhl. Ma luhn weluhl. Tekin? Ma luhn weluhl. Ma luhn weluhl pa on soko. Nga fin fahk sie viewers, nga in ahkkahlwemye. Kal, lihksreni, an ke SoundCloud, fahk muh Sebelin Perky. Oacna kowos liye petsac se lalos ingacn. Na kuloh ke on soko ingacn, arlac wo kuh sahk ke on soko ingacn an. Na kuht ac sroacng nuh ke mwe lutlut la, srihpac lasr na ohiyac kuh. Kuht ac, Tekin Driscoll, kom kuloh, Lay Minister Frank, Tekin Sena. Kuht ac fahsr na met, aok. Asin Morris Asher el ma aok, ma luhn Devon, weluhl pa on soko ah. Na, oacna ke nga ahkkahlwemye piacng ah lah, nga sramsramkihn sifac se nuh ke Monday an, ingacn se pa ke puk luhn Genesis. Liye kuht kahlwem ke puk luhn Genesis lah muhta, pa inge muhta ke acn, puk se met ke Bible uh, sramsramkihn orwaclah luhn, ke God El orwaclah facluh, kuhsrao facluh. Na Genesis sapta 1 fuhs 24 kuh 26. 26 el fahk ohinge. Na God El fahk, kuht ac fah oruh, kuht ac fah, kuht pa inge sie ma, sie fuhs ke Bible uh, ahkkahlwemye lah God El tiac ma sefanna, El plural se pa ingacn. El kuht, God Pahpah, God Wen, God Nguhn. Kuht ac fah orwaclah, oruh mwet uh, elos in oacna kuht, ac luhmahlos in oacna luhmahsr, like us. Na, oruh ke nga kom sramsramkihn God, pacl se sramsramkihn Leum God, kuht etuh lah kuht sramsramkihn ma tolu se pa ingacn. God Pahpah, God Wen, God Nguhn. Na pa inge sie fuhs ke muhta ke Bible uh met liki na ma nuh kwewa oreklac ingacn. Lah God El fahk, lwelah kuht in orwaclah mwet uh oacna luhmahsr. Kuht mwet uh, Trinity, plural. Ke kahs English el fahk inge, monotheistic God se pa inge, finne tolu in ma se mwet uh inge, plural se pa inge, mwet, el tiac, wacngihn plurality ke God lasr uh, el God sefanna tuh ma tolu. Oacpacna ke, kom fin srihke luhman nuh ke mahnosr mwet uh, nuh ke mahnosr lasr inge. Body, spirit, and soul. Kom liye ma tolu ingacn, body, spirit, and soul. Mahno, nguhna, na soul luhn mwet se. Ma tolu ingacn, kom tiac kuh in srwaclihk. Kom tiac kuh in srwaclihk ma, kom tuh lah oasr ma tolu, kom tiac kuh in srwaclihk. Na tiac pacna eklac ke Trinity, nuhnak se inge Trinity, God Pahpah, God Wen, God Nguhn. Kom etuh lah ma tolu, kom tiac kuh in lihksreni na motko ma kom kuh in srwaclihk in ma tolu. Pa oruh, kuht tiac kuh in fahk muh God se lasr inge el plural God se, el monotheistic. Mono pa uno, mono, nga kom, mono, mono, kuht mwet se, mwet se. Na nga ke srihke fuhs se ke Genesis sapta 1 fuhs 26 ingacn in muhtwacwacack sramsram se lasr ke Genesis inge. God El orwaclah mwet uh in oacna luhmahlos. Mwet se met orwaclah pa Adam, el liye tuh fal, suhfal elan muhkwena muhta, el oacna sie mwet in kahsrweacng. El tiac tuhkuh kuhlwacnsapuh, el tiac tuhkuh tuhtahfpo lal, oh in kahsrweacng. Kom fin liye puk lal Sam, tuh na kahsruh se ingacn, oacpacna ke nga kom enenuh God in kahsrwe kuht. Arlac yohk srihpac ke nga kom lihksreni suk kuht in lotwelah ohiyac se inge. Kuht mwet uh enenuh God in kahsrwe kuht mwet uh, mukul se mukwikwi. Na pa ingacn nuhnak se ma, kom fin lohng nuh ke original language, nuh ke kahsruh se ingacn kuh in weluhlacng, tuh na oacpacna sramsram orekmakihnyuck ke Sam inge nuh ke God nuh sin mwet uh, kahsruh lasr nuh sin mwet uh. Tiac kalmac pa, kuht kuh in sifacna tuh God El lwelah kuht in orwaclah sulaclah wowo lasr. Na God El usaclah Adam, ma Eve, elan kahsrwel, elan tiac kuhmahkihnyuck, elan kahsrwel Adam in orwaclah, in ahkfahsryelah plwacn luhn God nuh sel. Na God El insewowo ke lwen 6, God El insewowo. El liye lah ma nuh kwewa wo, tukun El orwaclah mwet uh. El engan pacna, El puhtati weluhlos fuhfahsryucsr fin in Garden of Eden. Na muh, El sang ma nuh kwewa inge, ma nuh kwewa inge ma lom. Liye oacna sie ma oruh. Tuhsruhktuh, Oasr ma se. Sahk soko infulwen imac Eden, met kom kahl, met kom oacna sie, met kom floyang nuh kac. Na kuht kahlwem ke lah Setan el etuh pac ma inge. Setan el etuh ma inge nohfohnna. Setan el tuhkuh srihfasrul Eve ke pacl se ma Adam el wacngihn nuh kwewa. Kuh Adam. Meac el forfor, el tiac usacl Eve nuh ke el fuhfahsryucsr na we ingacn. Sramsram in mwet pa nga ahkkahlwemye inge. Na kuht kahlwem ke lah Eve el muhkwena, Adam el tuhkuh srihfasrullah. Srihfasrullah nuh ke inkapuhllah muh, tiac ma God el fahk, el tiac muh kom misac. Srihke an. Na wi na ma sikyak, srihfeyucklah Eve. Na Eve, mweyen srihpac lal pa elan kahsrwel Adam, oruh sila wowo, el fahk nuh sel Adam, tiac Adam el wi pacna ma se ingacn fahlac, tiac pa orwaclah kuht mwet uh tuhfahlah se lasr liki God inge. Esam lah met liki fuhs met, God el puhtati weluhlos fuhfahsryucsr in Garden of Eden. Ma nuh kwewa wo, God el engan, God el weluhlos fuhfahsryucsr. Ma, God el God lucng fin inkuhsrao, tuhkuh weluhlos fuhfahsryucsr. Na mwet se lusen kahsrwel Adam ingacn, el tiac sang kahsruh fal, el tuh srihfeyucklac, mweyen mwet luo ingacn tuhkweni orekma. Tuhkweni akacsruhi ke, oasr ma ma mukul uh, Adam, kuh yohrohl, oasr ma kuh yurin Eve. Tiac pacna eklac sin mukul se muhtwacn se. Oruh mukul se muhtwacn se ingacn tuhkweni mukwikwi. Sie tiac leum fin sie, sie in tuhkuh kahsrweacng, oruh sulaclah wowo. Na ma se ingacn tiac sikyak, oruh kuht mwet uh tuhfahlah tuhkuhyang, na mwet nuh kwewa ma isuslac tuhkuh, elos mwet koluk. Na oruh God el muhtwacwacack suk ohiyac se. Elan fohlohkohn ma, kahs se inge redemption. Kom liye kom, nga kila kowos na wi fahsr som recycle cans ma. Recycle cans se ingacn, kom som in redeem value luhn tin se ingacn kuh suhfah soko ingacn kuh ma se ma oasr value, kom som in redeem. Kom som in fohlohkohn ma nuh yum. Tiac pacna eklac ke ma se God el oruh nuh sihk kom inge. God el ahkolah elan fohlohkohn ma se ma el orwaclah se ma ma lal met. Na fahsruh, pa srihpen, pa muhtwacwacack tahkihnyuck ke Genesis fahsruh, fahsruh ne, koluk se, Adam, Eve, puhtatyang nuh ke inge tuh oruh arlac facluh in pacl se koluklac, koluklac nuh ke lah God el inge, kal, tari. Ma se nga orwaclah pahng na ma wo inge, koluk na pwacye nga kuhnaoslah. Na nga muh kahlwem kac lah pa quarantine se sikyak ke lwen 40 se ingacn ma, Noah sucu lal an, na quarantine lwen 40. Ke sronot na luhlahp se nuh fin facluh ingacn. Puhlan met liki sronot ah, mwet uh moul nuh ke yac 900 ma. Na, kuht, nga kom kahlwem ke akucl Noah an. Kuht kahlwem ke, kuht sramsramkihn. Na tuhkuhyang, tukun lwen 40, na God el orwaclah olwelah se nuh selos. Eltahl som reproduce and multiply and fill the earth. Na wi na fahsruh, na fahsruh, na fahsruh ne, pa inge mwet uh tuhkweni arlac fokoko ke nuhnak uh, tuhkweni insese ne tuhkuh sapta 11, Tower of Babel. Tower of Babel sikyak, mwet uh arlac fokoko, God El inge, kom fin riti sapta 11, God El inge, nga kom enenuh kuht in fan som nuh fin facluh. Mwet inge tuhkweni kuht arlac fokoko. Wacngihn ma elos ac koflah in orwaclah. Nga sramsramkihn ke tower se lal muhsahi, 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 in som nuh inkuhsrao ingacn. Na God El fahk lah ke srihpen seahkostwen lalos, nuhnak lalos sifacna ingacn, kuht enenuh kuht in som srwaclelosyak, elihk. Pa in sang kahs, kain in kahs nuh selos sifacna. Na, kuht kahlwem ke Tower of Babel lah ke srihpen God El srwaclihk, mwet, elos koflah tuhkweni, aituhilac ke srihpen kain in kahs, tuh oruh pac fahsrwelihk se. Na met liki na, fohlohk nuh ke sronot luhlahp se, God El use rainbow se nuh sel Noah el inge, Noah, kom liye rainbow soko inge, akucl se luhk nuh sin mwet uh, ma nga orwaclah lah nga tuh fah tiac kuhnaoslah facluh. Nga tuh fah tiac sifil kuhnaoslah facluh ke kof. Na fihl se inge ke Tower of Babel, pa ingacn ma se sikyak ingacn. El tuhkuh, el tiac kuhnaoslah, el srwaclihk mwet uh ke kain in kahs lalos. Na pa us kuht me sapta 11 pa ingacn. Pa us kuht me sapta 12. Nuh kacl Abraham. Abraham el tuhkuh ke sruf, sitlik nahtuhl Shem. Shem pa lain soko ma fani kac, pa Terah, Terah. Terah pa pahpah se ingacn, kom liye ke sapta 11. Ilak sraonak se ingacn. Pharaoh tiac pa sonol lah God el pahnglol Abraham. Abraham el tiac na mwet se ma puhkahpuhkwel. Abraham el mwet kahsruhp se, el mwet oasr suhna yohroh se. Oasr mwet kuhlwacnsap lal. Oasr ma lal. Oasr kasrpweyacl. Na el pahnglol, God el pahnglol elan som nuh ke sie acn ma el tiacna etuh. Elan som liki acn ma Haran, pa, tuh acn se muhta we ingacn, kuht ac konwacack lah meac inen acn se ingacn. Na el som liki, ke srihpen luhlahlfongi, pa Abraham el fahk muh, pa inge pahpah tuhmwacn luhlahlfongi uh. Ohiyac se met orwaclah ingacn, el akwuck, el okak, oasr kasrpacl, God el pahnglol. God el ahkolah in orekmakuhnuhl, in el pa mwet se ma muhtwacwacack fohlohkohn ma, orwaclah redemptive plan se luhn God inge. Na kuht kahlwem ke lah inel in pacl se pa Abram, na muhtwacn lal pa Sarai, na kom fin lohacng nuh ke, met liki kuht ac sruhmuhn sramsram se, kom fin lohacng nuh ke inelos, Abraham, God el ekuhllah tukun muhtwacwacack orekmakuhnuhl, el sang H se nuh kac, Abraham. Na nuh ke muhtwacn lal Sarai, el sang H nuh ke sahflah inel pa Sarah, kuh, kuht make sure ma Sarah. Tuh nga fahkkihn nuh ke, oacna in pronunciation nuh ke original language ah pa ingacn. Na pa us kuht me, usyac me kom nuh ke mwe rit se mihsenge inge se ma oasr ke Genesis sapta 12 an. Fuhs 9 nuh ke 10, fuhs 9 nuh ke, fuhs 1 nuh ke fuhs 8 an. Na ke nga usot background se ke Genesis inge, fahsr ne yuruk kom mihsenge, lah God el pahngonwack mwet se inge, pahpah tuhmwacn luhlahlfongi, el usaclah liki acn sel sifacna, el usaclah nuh ke acn se ma el nihkihn, elan ahkfahsrye kuhlwacnsap luhn God. Na kom fin lohacng nuh ke ohiyac se inge, pahng se luhn God ingacn, tiac pacna eklac nuh sin mwet luhlahlfongi nuh kwewa. Pahng luhn God uh, kuhtuh pacl uh nga kom nihkihn, nga kom etuh lah kahlwem na upac kac. Na pahng se inge tuhkuh, kom etuh lah ma yurin God. Mweyen God el tiac kuh in oruh luhman ohkohk kuhtuh fahk lal uh. Pahng luhn God arlac kahlwem nuh sin elos se ma el pahngon. Kom etuh. Mwet sahyac nihkihn, kuht tiac kahlwem kac, tuhsruhktuh kom etuh. Oacpacna pa example se nga kom liye ke moul lal Abraham inge. Na pa oruh Abraham el sie mwet ma arulacna etweyuck. Well, etweyuck el understatement se pa ingacn. El sruhmuhnyuck yohk ke Bible uh. Sruhmuhnyuck yohk ke, pa inge muhtwacwacackiyacn luhlahlfongi se ma God el muhtwacwacack orekmakuhnuhl Abraham in pacl se ingacn, in pa inge mwet se ma wen nuhtin God, ac tuhkuh kac, in tuhkuh oacna mwet uh, in isuslac, oacna moul luhn mwet se, in mwet se ingacn pa use molwelah nuh sin mwet nuh kwewa, tiac nuh sin sucu se na ingacn lal Abraham ingacn, a nuh sin muhtuhnfacl nuh kwewa. Na nga muh som ke mwe rit uh, oacna ke nga ahkkahlwemye ingacn, sifac se nuh ke Monday an fahk muh, wuhlweacng luhn God nuh sin facluh nohfohn na. Facluh nohfohn. Mwe rit kahsruh ingacn pa 12, sapta 12 ke Genesis an. Fuhs 1 ke fuhs 8 an. Nga kom rit fuhs 1 ke fuhs 3. Kuht in ip luo se nga kom sramsramkihn inge. Ip luo se ingacn pa sie, fuhs 1 ke fuhs 3 an. Sramsramkihn suhmuhslah ke pahng luhn God nuh sel Abraham. Ma suhmuhslah se inge ahkkahlwemye ke pahng luhn God nuh sel Abraham. Na fuhs 4 nuh ke 8 an, sruhmuhnyacn ahkostwen se lal Abraham inge. Pa nga muhta ke sruhmuhnyuck ke fuhs 4 nuh ke 8 an, se ma fahsr nuh mihsenge. Pa nga kom muhta se inge, nga kom muhta se inge, muhta pac sramsramkihn. Sramsramkihn mwet uh in wi pac eis ke luhlahlfongi se. Ma nuh ke luhlahlfongi se lal Abraham ingacn. Fuhnuh el, plot pacl se kuh sramsramkihn el pa Abram, na, Abram. Na, pa na ke nga fahk ke God el muhta orekmakuhnuhl ingacn, pa el ekuhllah inel. El sang H se nuh kac. Na nuh ke kahs Hebrew, alphabet Hebrew, kalmac pa lohm. Acn sin mwet se. Na H se ingacn el ahkkahlwemye lah solsol luhn God nuh sin mwet ingacn. El sang H nuh ke inel Abraham, in tuh Abraham lac, na Sarai, el sang H, aollah I se ingacn in sang H se lah pa ma Sarah, kuh kuht ma Sarah. Na fuhs se met an, nga use Bible nuhtihk kom, nga kom in tuhkweni riti, nga kom in tuhkweni riti sapta 12, fuhs 1 nuh ke fuhs 3 an. Na kuht ac riti ohinge fuhs 1. Leum el fahk nuh sel Abraham, tuyak, fahlac liki acn sum, mwet inkucl sin pahpah tomom, ac sucu nuh kwewa lom sahyac, ac som nuh ke sie acn nga fah ahkkahlwemye nuh sum. Na srihke motko, sie acn nga fah ahkkahlwemye nuh sum. Kain mwet uh, nga tiac kuh in fahsr, use fahn sihk met nga fah mukwi. Na srihke motko yohkiyacn luhpan luhlahlfongi se lal Abraham inge. God el fahk nuh sel, tiac kahlwem lah God el fahk fuhkah. Lah el suhpwaclah lihpufacn se kuh meac ma, tuhsruhktuh Bible ahkkahlwemye lah God el oraclah pahng se nuh sel Abraham. Elan som liki acn se lasr uh inge. Kom fin liye kanon fuhs se met ingacn tuh na, el tiac mwet sefanna, el tiac mwet se muhkwena muhta. Oasr, oacna ke fahk ah, oasr kasrpweyacl. Oasr ma lal. El mwet kahsruhp se. Na fahsr nuh ke fuhs 2 an. Nga fah sot fihlin tuhlihk pucspucs nuhtum. Elos ac fah ma sie muhtuhnfacl luhlahp. Na ke srihpen nga kom riti tari puk tukun Genesis ingacn, kuht etuh lah, oh, kuht etuh lah meac se inge. Na srihke motko, efin pa inge Bible uh sihm, muhtwacwacack sihm tui in pacl se ingacn ke Genesis sapta 12, fuhs 1 nuh ke 2, na ma tuhkuh ingacn nga kom in nihkihn, kuht ac, oh, kuht nihkihn, oacna ma sikyak tuhkuh. Na ke srihpen sihmlac tari ma inge, oruh nga kom etuh lah meac muhtuhnfacl se sramsramkihnyuck inge. Na nga ac ahkinsewowoye kom, oruh inem in pwengpweng, ohinge ke kom ac fah sie mwe insewowo. Na kuht kahlwem ke mwe rit se inge lah nga God el fahk, nga fah oruh, nga ac fah ahkinsewowoye kom in pwengpweng inem. Yac fahsr in 6,000 nuh ke 10 ma tuhkuh. Kuht muhta America, kowos oasr acn kowos oasr we an, kuht sramsramkihn mwet se inge. Yac foko nuh ke foko nuh ke tausin nuh ke tausin, kuht srackpacna muhta sramsramkihn. Na srihke motko, kuht mwet pagan, kuht fin ma kuht mwet Micronesia, kuht mwet Kosrae. Ac fas ke kom fin tuhkuh ke sucu se ingacn, mwet Jew ingacn, tahlac eng nuhn sruhmuhnyac ine se ingacn, ma elos ma tuhkuh kac. Srihke motko, fin Abraham pa great grandfather luhn mwet Kosrae inge, kuht ac arlac sruhmuhn arlac upac. Ac fas ke kuht ma sahyac, kuht wi muhta sruhmuhnyac. Pa inge kuh luhn God uh. Fuhs 3 an. Nga ahkinsewowoyelos suc, oh, pa inge sie ma ma acn, kom liye meeting luhn UN inge, acn Micronesia pa sie nation ma support Israel, wacngihn America. Acn luo ingacn pa arlac kahlwem uh. Na oruh fin nga pa kom an, nga highlight-ye sapta 12 fuhs 3. El fahk ohinge. Nga ac fah ahkinsewowoye. Nga ac fah ahkinsewowoye, ahkinsewowoyelos suc ahkinsewowoye kom. Tuhsruhktuh se kuht na sruhmuhn ah pa inge, kalmac pa, tuhsruhktuh se inge el negate ma met ingacn. Kalmac wacngihn srihpen ma met inge, fin tiac ke lah inge, surely, kom arlac mwet na suhmaht se. Tuhsruhktuh, kuhtuh pacl uh kom sramsram, oacna in tiac kahlwem, oacna in ma fahk in tiac kahlwem. Na wo na kom tiac fahk lah ma se met ah, I mean, tuhsruhktuh se, tuhkuh tiac kuhnahoslah ma se met. Tuhsruhktuh, tuhsruhktuh, kuht ac fahsr nuh met, tuhsruhktuh, kuht ac fahsr nuh met. Fuhs 3 an, nga ac fah ahkinsewowo, tuhsruhk nga ac selngawiel el suc selngawi kom. Oacna ke nga fahk ke acn America, acn Micronesia, FSM, lah fototo kuhpahsr lasr nuh sin acn Israel, muhtuhnfacl se ma God El sulaclah in ahkfahsrye olwelah pweng wo se inge, muhta ke yurun mwet acn Israel me. Ma na yohk srihpac se pa nga kom in kahlwem kac. Lah God El ahkinsewowoyelos, El fahk nuh sel Abraham, nuh ke example se ingacn, se ma puhtat na facsr mwet luhlahlfongi mihsenge uh pac. Ma nuh kwewa sihmlac ke Bible uh, mwe luti, mwe lutlut nuh sesr mwet luhlahlfongi mihsenge. Orekmakihnyuck kais sie mwet inge, tuhlihk nuhtin Israel, moul luhn tuhlihk nuhtin Israel ke Bible uh, in oacna moul luhn mwet luhlahlfongi mihsenge. Pwacnwacng kalmeyac pa, kom fin kuhlwacnsapuh God, oaru in kuhlwacnsapuh God, in fahsr ke ma luhn God, God El ahkinsewowoye kom. Na elos suc ma ahkinsewowoye kom kuh liye kom yang kuh wi kom mukwikwi, God El ahkinsewowoyelos pac. Na, on the flip side, elos suc ma ahkkolukye, kalyei kowos, elos suc ma ahkkolukye kowos, mwacta luhn God ac puhtat nuh faclos. Na pa oruh ke olwelah se inge el literally nuh sin sucu luhn tuhlihk nuhtin Israel an, nga kom in lohacng pac nuh ke ohiyac se ingacn lah ke kowos fin mwet fuhsr, lutlut, ac sie pacl ac kol muhtuhnfacl se sesr inge, acn Micronesia, esam fahk se inge. Esam fahk se inge, kuh kom pahpah ninac, tahfweacng sin tuhlihk tuhma an lah yohk srihpaciyacn olwelah se luhn God inge. Lah kom fin ke God Elan kuhnahoslah kom oasr we an, na kom seahkos fahk luhn God. Yohk na nuh ke mwe lutlut se nga sramsramkihn mihsenge ingacn. Na fuhs, pa ingacn ip se met ingacn suhmuhslah nuh ke pahng luhn God. Kuht sro nuh ke ip se ahkluo na nga tui inse inge, oacyacpac fohlohkohnacng pacl an sel Lay Minister Frank. Na, oacna ke nga fahk inge lah, mwe rit se inge sramsramkihn sruhmuhnyacn ahkostwen lal Abraham nuh ke fahk se luhn God ingacn, pa fuhs 4 ingacn nga fin ngan kuh in riti. El fahk, nuh ke Abram, el yac 75. El mukwilac liki acn Haran, okay, pa inge acn se ma el muhta we met ah. Oacna ke Leum God El fahk elan oruh. Ac Lot suc weluhl som. Lot el nephew se lal. Lot el muhnahtuh nga muh Nahor. Nga som sifilpac check-i, confirm-i. Na fuhs 5 an fahk, na Abram el eisacl Sarai, muhtwacn kiyacl, Lot, wi wen nuhtin tamuhlwel lal, ac mwe kahsruhp nuh kwewa, wi mwet kuhlwacnsap nuh kwewa elos tuh eis ke elos muhta Haran, ac mukwiyak nuh fin acn Canaan. Ke elos sun acn Canaan, Abram el fuhfahsryucsr in acn we ne ke el sun sahk al Moreh, sie acn muhtahl city Shechem. Shechem se inge lasr nuh mihsenge, nga muh pa inge acn se ma fin nga tiac tahfonglac, pa inge acn se ma Jacob el mutullac. Kuh fin tiac pa ingacn, oasr, acn se inge el simplify acn se ma God El orekmakihn, fin tiac, pa inge acn se ma David el muhsaheack, el tiac muhsaheack, el sang Solomon elan muhsahlah tabernacle. Tuhsruhktuh oasr srihpac na yohk se ke acn se inge Shechem uh. Lay Frank el sramsram, na nga som konwacack lah meac se acn se inge Shechem nuh mihsenge kuh nuh ke pacl luhn tuhlihk nuhtin Israel uh. Fuhs 7 an, Leum God El sikyak nuh sel Abram ac fahk nuh sel, Pa inge facl se ma nga ac sang nuh sin fihlin tuhlihk nuhtum. Na Abram el etwacack luhngse nuh sin Leum God, suc tuh sikyak nuh sel we. Fuhs 8 an. Tukun pacl sac, mukwiyak na eir elos nuh infulwen eol kuhtuhlacp city Bethel. Bethel oasr pac ke fuhfahsryucsr lal fin tiac Jacob, kuh acn luo ingacn arlac yohk srihpac nuh ke Bible uh. Nga, Lay Frank el sramsram na nga som konwacack srihpen acn luo ingacn. Na el ac tulohkohnak lohm nuknuk inmahsrlol Bethel, lacyacn Ruhtuh, ac Ai, lacyacn kuhtuhlacp. Ai, Ai. Inen acn se pa Ai se ingacn. El oacyacpac etwacack lohng nuh we, ac alu nuh sin Leum God. Na, ma se nga kom in eislah ke mwe rit se ip se ahkluo ingacn lah, ma, kuht kahlwem ke lah se Abraham, el tiac mwet oacyacpac se, el mwet oasr kasrpweyac se, el mwet kahsruhp se. Tuhsruhktuh el lohng pahng luhn God, el us mwe kahsruhp lal muhtwacn kiyacl, weacng pahpah tuhmwacl ah, el weluhl pac ke mukwilac se inge nuh fin acn Canaan. Na kuht kahlwem ke lah Canaan pa pahng muh promised land se pa ingacn, mweyen God, pa ingacn acn se ma God el sang sel Abraham. Na fihl nuh ke fihl nuh ke fihl, sun Israel ah, seahkostwen lalos ingacn oruh elos muhta in sruoh yac 350, na fin acn Egypt, na pa ingacn acn se ma God El ac fohlohkohnolos nuh we, na fin acn Canaan, pa kuht ac sramsramkihn, pa sruhmuhnyuck ke puk lal Exodus. Na pa ingacn mwe lutlut se inge lah, muhtwacwacack ahkinsewowoye luhn God uh nuh sin facluh nohfohn, muhtwacwacack mwet se inge, Abraham. Na ma nuh ke srihpen ahkostwen. Na eklac nuh sihk kom. Ahkostwen luhk kom uh, ma wo muhkwena pa tuhkuh kac. Na oruh oacna se ma kom ahkfahsrye ke moul lasr uh, moul in mwet luhlahlfongi uh, esam lah ahkostwen arlac yohk srihpac. Na nga tui inse inge, fohlohkohn ma, Lay Minister Frank, elan ahkfahsrye sifac se nuh ke Tuesday an, na nga fah se fohlohkohn nuh ke Wednesday, na kuht fah fahsr nuh met. Lay Minister Frank? Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp tamuhlwel Sele ke pacl lwelah nuh sihk in kowos fin sramsramkihn mwe nuhnak lasr nuh ke kuh. Oacna kuht kahlwem ke an sifac se ingacn fahk muh, sie wuhlweacng sasuc ke inse. Sie wuhlweacng sasuc ke inse, oasr ke Jeremiah 31 sapta, fuhs 31 nuh ke 34. 31 nuh ke 34, fuhs na suhpuhs. Fuhs na tolu pa ingacn ahkuhtweyac mwe lutlut se lasr inge. Kanon mwe lutlut se lasr inge, el cover Old Testament, na sifilpac cover New Testament. Mweyen el sramsram ke, nga kom tuhkuh nuh ke Bible nahtuhsr uh, Bible muhtahl nahtuhsr uh kuht in read, na kuht sruhmuhn el sramsram ke olwelah. Na in oacna sie ohiyacn olwelah luhn Leum God nuh sel Abraham, kuh Abraham sifacna, oasr olwelah luhn God nuh sel Abraham, pa kuht sramsram ke kohsrlah. Na olwelah se mihsenge ma tuhkuh nuh ke akwuck ma Leum God el fihliyac ke the old covenant. Covenant ma el akiyac inmahsrlon tuhlihk nuhtin Israel ingacn kuh Judah nuh sin Leum God. Ma kahlwem ma sikyak ke ohiyac ma sikyak nga kom kahlwem ke Sinai. Inmahsrlon Moses ma el som eis masap ingacn tuhkuh in oan yohrohlos, elos in karihngihn ohiyac ingacn ip lalos nuh ke covenant se ingacn pa elos in kuh in oruh ahkostwen lalos an nuh sin Leum God ke ohiyac akwuck nuh kwewa ma el akiyac inge. Na nga in oan pac yuruk kom, oasr yuruk kom lah nga kom in esam lah ke srihpen covenant se ma ahkfahsryeyucklac inmahsrlon God nuh sin tuhlihk nuhtin Israel kuh tuhlihk nuhtin Judah nuh kwewa, ohiyac lalos uh pa elos in ahkostwen nuh kac. Mweyen Leum God, nga kom esam ke el fahk ke Exodus, el sruhmuhn inge lah el sie God Leum tuh. Na pa ingacn ohiyac se ma sikyak inge, el akiyac nuh selos akwuck elos in muh in fahsr kac. Na tok kuhtuh srihk, oasr wuhlweacng sasuc se ma el oraclah. El tuh oraclah wuhlweacng sasuc se, pa nga kom kahlwem ke Jesus Christ. Na pa ingacn nga kom ac som nuh ke mwe rit lasr uh, nga fihliyac na ohiyac se nga kom in tok nuhnak kac, na nga kom rit, na kuht tuhfah pruhe nuh sin Leum God Elan kuh in ikacslah nuh sihk lah meac sramsram uh tuhkuh kac uh, meac srihpac luhn ma inge, meac ip luhk nuh kac. El wacngihn kuh luhk kom in eis kuhtwena ohiyac in luhngaslah nuh ke kuhtwena mwe nuhnak sahyac ma forohklah mwet lasr uh, pa ingacn nga kom in muhta nuh ke wolacna luhn God, ac Nguhn Wowo luhn God in kuh in kahsrwe kuht, luti kuht ke ma kuht ac fah rit kac ke pacl se inge. Nga srihke ngan rit without my glasses na oruh wi ke fin oasr kahs se kuh acn se nga skip lah, nuhnak muhnahs sihk tuh fohlohkyang wi rit pac. Nga kom muhtwacwacack ke 31. Leum God El fahk, pacl se ac tuhkuh ke nga fah akiyac sie wuhlweacng sasuc yurin mwet Israel ac yurin mwet Judah. Ac fah tiac oacna wuhlweacng mahtuh se suc nga tuh oraclah yurin mwet mahtuh lalos pacl se nga tuh sruokyac paolos ac kololos nuh liki Egypt. Nga tui wulin se inge. Nga tui wulin se inge, nga kom in srihke liye ma se inge, ke el fahk ke muhtwacn mwe rit se lasr inge, pacl se ac tuhkuh ke nga fah akiyac sie wuhlweacng sasuc yurin mwet Israel ac yurin mwet Judah. Ac efuh ma sikyak nuh ke wuhlweacng mahtuh se? Efuh kuh requirement se kuh, efuh kuh in oasr ngwetngwet se luhn Leum God, elan kuh in oraclah sie wuhlweacng sasuc? Ma sikyak ke wuhlweacng se met ah. Kahlwem lah oasr ma sikyak tiac fal nuh kac, na ke puk ahkkahlwemye, nga kom in kuh pacna sokwack mwe sramsram inge kac within reading se luhk kom mihsenge. 32 el fahk muh, ac fah tiac oacna wuhlweacng mahtuh se nga tuh oraclah yurin mwet mahtuh lalos pacl se nga tuh sruokyac paolos ac kololos nuh liki Egypt. Liye atacn personal relationship se inge. Nga kom in ngwetani nuh ke mwe rit se inge, aki kuht, nga kom in akihlen luhpan luhngkuhlwacng luhn God, luhpan wolacna luhn Leum God nuh ke plans ma el oakiyac nuh sihk. El fahk muh, ac fah tiac oacna wuhlweacng mahtuh se nga tuh oraclah yurin mwet mahtuh lalos pacl se nga tuh sruokyac paolos ac kololos nuh liki Egypt. Na ke srihpen seahkostwen lalos, nga kom sramsram srihsrihk ke wuhlweacng mahtuh se kuhtuh srihk. Ke srihpen seahkostwen lalos nuh ke wuhlweacng mahtuh se ingacn, na ke akwuck ma Leum God El akiyac nuh selos, sang nuh sel Moses, kuht kuh pacna ke weluhl Abraham, fihl lal Abraham nuh ke fihl lal, el sramsramkihn nuh sin tuhlihk nuhtin Israel kuh mwet sulaclah luhn Leum God. El akiyac muh nga God lowos, ac kowos mwet luhk, elos kuhnahoslac ke srihpen elos constantly seahkos nuh ke kahs luhn God. Seahkostwen lalos uh pwacnwacng na elos oacna in tuh oraclah ohiyac se ma kuhlasyelosyuck liki wuhlweacng se inge, liki wolacna luhn Leum God tuh karihngihnyuck lal. Na pwacnwacng el sramsramkihn in se inge fahk muh, nuh ke pacl se ma nga tuh sruokyac paolos ac kololos me liki Egypt, ma sikyak Egypt, nga kom tuhkweni etuh lah elos tuhkuh in mwet sruoh nuh fin acn Egypt, kuh fin acn Babylon sifacna pacl, ohiyac se inge se elos mwet sruoh. Na pwacnwacng tuhkuh nuh sel Moses ke pacl se inge ke Leum God El sapkihn nuh sel Moses, elan ahkolah, elan orekmakihn in som use mwet lal nuh ke sukohsohk se inge. Na pwacnwacng pa inge pacl se ma tuhkuh Moses el kol ma mwet lal liki acn Egypt ke kuh akwuck fuhlwact luhn Leum God, orekmakihn luhn Moses in kuh in use mwet lal liki kweok lalos ke srihpen Leum God El porongo ac lohng puhsren tuhng ac mwemwelihn lalos ke kweok lalos ke muhta ke akwuck luhn acn Egypt. Na pwacnwacng el akiyac nuh sel Moses, usaclos me mwet lal liki kweok ac liki sruoh, na el sang nuh sel akwuck inge nuh sel kwewa. Pa kahlwem ke covenant se inge ma sramsramkihnyuck ke nga kom tuhkweni ngwetani nuh kac inge tuh na akwuck ma Leum God El akiyac nuh selos. Elos in fahsr ke elos in kuh in muhta ke sie moul fototo nuh yurin God, moul mihslac, ac karihngihnyuck nuh kwewa luhn God in oan faclos. Na ke elos tuh kuhnahoslah inge, pa Leum God El sramsramkihn kahlwem inge. El sifacna sruokyac paolos, kololos ma liki acn Egypt. Okay? Nga finne oacna sie mukul tuhma nuh selos, a elos tuh tiacna liyacacng olwelah sac. Liye, Leum God El sramsram luhman nuh ke ohiyacn marriage se. Karihngihnyuck luhn mukul uh nuh sin muhtwacn kiyaclos uh. Ke srihpen luhngse luhn mukul se inge nuh sin muhtwacn, el karihngihn in tiacna oasr ma sikyak nuh sel. In tiacna oasr ma tuhkuh in ahkngalyacl kuh ma tuhkuh in ahksuhpwacr kuh ma tuhkuh in ahkfosrngahyac. Na pa ingacn Leum God El sramsramkihn ohinge. Nga finne oacna sie mukul tuhma nuh selos, a elos tuh tiacna liyacacng olweacng se. Olweacng sasuc se suc nga oruh nuh yurin mwet Israel fah ohinge. Nga kom som nuh ke Ezekiel 36, kihtin pacl, fahsr nuh met kuhtuh srihk. Puk se tuhkuh an, sapta 36, fuhs, Matthew, fuhs 26. El fahk muh, nga ac fah sot nuh suwos inse sasuc ac nuhnak sasuc. Nga ac fah eislah liki kowos likkeke suc oacna yot, ac sot nuh suwos inse ahkostwen. Liye sramsram lal mwet pahluh Ezekiel el wi pac sramsramkihn ma se inge. In tahfuhlah, Leum God El fahk muh, nga ac fah sot nuh suwos sie inse sasuc, sie nuhnak sasuc. Nga ac fah kuhnahoslah inse likkeke muhkwena oacna yot, ac nga fah sot sie inse ahkostwen. Nga ac fah sot nuh suwos inse sasuc ac nuhnak sasuc, nga ac fah eslah liki kowos inse lihkkeke suc oacna yot, ac sot nuh suwos inse ahkostwen. New covenant pa sramsramkihn inge. New covenant. Plwacn wowo se luhn Leum God El sifilpac tuhkuh nuh sesr. Ke srihpen kuht fail ke ma se met. Na pa na El sifilpac ahkolah sie inkacnek, sie akwuck ma in sifilpac fohlohkohnma. Wik met ah kuht sramsram ke fohlohkohnma luhn Leum God. Karihngihnyuck luhn God, Leum God nuh ke restoration. Pa kuht sramsram ke wik tari ah. Na mihsenge El srackna srihke in orani mwet Lal nuh sie. Sie ohiyac ma El kuh in orani in kuh in ahkkahlwemye luhngse Lal nuh sin mwet Lal. Ac ohiyac ma elos in fahsr kac in muh kuh in keep olwelah se inge in na fahsr na. Na pa na olwelah sasuc se ma El ahkolah in ahkfahsrye inge El fahk muh, nga fah God lalos, ac elos fah mwet luhk. Wacngihn selos ac fah enenuh in luti mwet ac facl se in etuh ke Leum God, mweyen mwet nuh kwewa fah etweyuck. Liye ohiyac se inge El sang nuh sel finne Abraham in karihngihn pac mwet lal, Abraham, Moses, mwet pahluh ingacn in kuh in sramsram, luti ohiyac luhn God uh nuh sin tuhlihk nuhtin Israel, na mwet Judah inge. Oasr ohiyac mwet pahluh tahfuh tahfuh. Moses ma tuhkuh karihngihnyuck lal, Joshua ma tuhkuh, oasr mwet el akiyac in tuhkuh in sruhmuhn ke Leum God, ke wolacna lal nuh sin mwet uh, in ikacs nuhnak lalos, ikacs muhtahlos, muhtuhn insiyaclos, elos in kuh in akihlen ke luhngse se inge. Tiacna orekma. Kuht ac srihpsrihplacna ke luhngse na in lihkkeke na, luhngse na in muhtana mete alu nuh ke ma srolwaclah. Sruhkwack na God sahyac ma tiac kuh in create kuhtwena ma, tiac kuh in sramsram, tiac kuh in ngok, tiac kuh in kuhtwena ma, kuht na welacna ke alu nuh selos uh. Na pa inge ohiyac se ma Leum God El tiacna insewowo kac. Sie ohiyac ma El arulacna lihksreni kwase. Na pa na ke ohiyac sasuc se ma El tuhkuh inge, El fahk muh, ac fah wacngihn pacna srihpen mwet luti se nuh selos. Mweyen ke olweacng sasuc se inge, ac oan in elos. Ac oan in elos. Ac oasr ke heart luhk tacluh. Ac oasr yuruk, ac oasr yurum. Kahlwem nuh kwewa ma nga kom enenuh in etuh ke ingacn, El ac akiyac in kuht. El ac akiyac in kuht in muh, kuht nuh kwewa, wacngihn tuhfahlah lasr kac, wacngihn ma kuht fahk muh kuht nihkihn kac. Wacngihn excuse lasr. Na pa na El fahk muh wacngihn sie selos ac fah enenuh in luti mwet in facl se in etuh ke Leum God. Mweyen mwet nuh kwewa fah etweyuck. Muhtwacwacack yurin mwet suc arulacna puhsisacl, nuh ke elos suc fuhlwactlacna. Na El cover kain in category, kain in areas nuh kwewa, kuh kain in ohiyacn atacn mwet nuh kwewa. Lah kom mwet puhsisacl se, kuh kom muhta ke acn fuhlwactlacna, kom etuh pacna oacna luhpan etuh lal El uh. Mweyen Leum God El olwelah muh El ac akiyac in muhtuhn insiyacsr ma se inge. Na oruh kahlwem luhk kom kac uh, ac oacpacna kahlwem lasr kacl nuh kwewa, mweyen nga kom ac tuhkweni ngwet sefanna nuh kac. El fahk muh wacngihn mwet enenuh in sifilpac luti nuh selos, mweyen elos etuh ke. Liye, kahs luhn God uh kuh in tahfonglac, nga wi kom luhlahlfongi muh tiac kuh. Tiac kuh. Kuht sifilpac rit nuh met. Nga fah nuhnak muhnahs ke ma koluk lalos, ac nga fah tiac sifil esam ma suhtuh lalos. Liye covenant sasuc se inge. Liye covenant sasuc se inge, fahk muh, nga fah nuhnak muhnahs nuh selos ke ma koluk lalos. Finne elos ma orek ma koluk, nga sang nuh selos, elos in kuh in fohlohkoh nuh yurum. Kuhtuh pacl uh, tiac nuhnak lasr mwet uh. Kuht orwaclah ohiyac ma suhfal ma kuht pahngon muh ma koluk se luhk nga arulacna wacngihn nuhnak muhnahs nuh kac, pwacnwacng nga arulacna suhfal in sifil fohlohk nuh yurin God. Muh ke God El ahkkahlwemye nuh sihk inge, El fahk muh nga ac fihliyac muhtuhn insiyaclos. Na pwacnwacng elos ac sifacna etuh pac in tuhkuh nuh yuruk in suk ke nuhnak muhnahs pahkotwen luhk nuh selos. Mweyen nga fah nuhnak muhnahs ke ma koluk lalos, ac nga fah tiac esam ma suhtuh lalos. Suc kuh in fahk ma inge uh? Suc kuh in fahk ma inge uh? Nga fohlohklac nuh ke ohiyac luhk kom ke Wuhlweacng Sasuc se inge ke 1 Corinth. Ke 1 Corinth el sramsram ke kuhfa luhn Leum. Nga kom som nuh ke 1 Corinth, New Testament. 1 Corinth, fuhs 1 Korin 11, fuhs 4 ngan 25. Fuhs 25. El fahk muh, oacyacpac tukun el eis mongo tari ke kuhfa luhn Leum pa inge. Oacyacpac tukun el eis, tukun el mongo tari, el eis kuhp sac ac fahk. Lohng ahkwoye, kuh wi rit kac. Ac fahk, kuhp se inge wuhlweacng sasuc ke srahk. Lwelah kowos, ke kowos nihm, kowos in oruh ma inge in esamyuc. Liye wuhlweacng sasuc se ingacn. Kuhp se inge wuhlweacng sasuc ke srahk. Kowos nihm in esamyuc ke ma inge. Na wuhlweacng sasuc se, wuhlweacng sasuc se inge, nuhnak sasuc se inge, ohiyac sasuc se inge, oasr in kuht. Kuht enenuh kuht in eis, mweyen sie ohiyac ma tuhkuh nuh yuruk kom mihsenge ma kom kahlwem kac pa, fin ma kom tiac ahknwacsnwacsye kuht, kuht tiac kuh in eis ke kuhfa se ingacn. Mweyen e kuhnauskutlac. Pa inge kuhtuh ohiyac ma Leum God El fahk muh nga ac fah fihliyac muhtuhn insiyaclos. El ahkkahlwemye sifacna lah fin kowos eis nuh ke kuhtwena ohiyac, kowos ac muhsahllah. Liye kuhlwacng luhn God nuh sihk pacl uh. El fihliyac akwuck na el fihliyac kuht in kahlwem ke ma inge nuh kwewa. Nga kom pa sifacna fais kuht. Nga kom pa sifacna muhta tuhn in fong in nuhnak muh oasr etwacack yuruk kom, oasr kuh yuruk kom, in kuh in sifacna liki without wolacna luhn Leum God, karihngihnyuck luhn Leum God. El fahk muh, nga fah nuhnak muhnahs ke ma koluk lalos, ac nga fah tiac esam ma suhtuh lalos. Nga Leum God pa fahk ma inge. Nga kom fohlohkyak nuh lucng kuhtuh srihk. Nga kom fohlohkyak sifilpac sruhmuhn acn se inge ke wolacna luhn Leum God ma el fahk muh, nga fah nuhnak muhnahs ke ma koluk lalos. Nga fah tiac esam ma suhtuh lalos. Wolacna luhn Leum God. Na meac nga kom pahngon ma suhtuhelac kac? Ke nga kom esam Calvary ke lal ke sie ma, sie sramsram ma nga kom srihkyak arulacna etuh pa inge. Mwet luo wi Leum Kraist srihpsrihpyak fin Calvary. Sie ahksruhksruhk ke, sie siyuck ke nuhnak muhnahs. El sang nuhnak muhnahs right there and then. Efuh kuh God pa sramsram inge, Jesus pa kuht sramsramkihn inge, efuh ma se tamuhlwel Sel el fahk ke Trinity. Let us make man in our own image. Lwelah kuht in luhmahlah mwet uh ke ohiyac lasr. Atacsr. Plural. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ma kom muhtwacwacack ke, John el fahk ke muhtwacwacack kahs God, kahs muhta yurin God. God se pa inge pac. Na pa na ke sikyak akihlen sihk kom ke, el sramsramkihn, Jeremiah el sramsramkihn kahs in comfort lal Jeremiah ma tuhkuh nuh sin mwet luhn God in pacl sac, el tiac eklac nuh sihk kom mihsenge. Ma sie ma nga kom fohlohk nuh ke Jeremiah 29. Na 29:11, pa el sramsram, for I know the plans. 29:11, kuloh ma luhlahp na. 29:11. Nga muhkwena pa etuh ma nga ahko nuh suwos. Ahko luhk uh pa in oruh tuh kowos in kapkapwack ac tiac in kuhnaus kowoslac. Ac in sot pac, ac in sot pacl wo ma kowos finsrak kac. For I know the plans I have towards you. Plans to prosper you and not to harm you. Na el fahk plans to give you an expected end. Kuh meac kuh in kuht, meac kuh in ase nuh sihk ngan kuh in ange, nga fahsr liki kom Leum God ke ma wo muhkwena pa el ahkolah nuh sihk pacl uh. Nuhnak fuhlwact luhk, nuhnak nihkihn luhk, ke srihpen nihkihn luhk, ke srihpen wacngihn kahlwem luhk kac, pwacnwacng nga kuh in orwaclah kain decision se inge. Fin nga kom mwet rit, fin nga kom mwet muhta ke wolacna luhn God, fin nga kom fellowship yurin mwet luhlahlfongi wiyacsr in tuhkweni ahkkweye sie sin sie, nga kom ac mwet kuh, ac tiac tiacpweyucklac kuht. Mweyen fin oasr kahlwem luhk kom ke ma inge, na kuht ac tiac lohng kuhtwena luti suhtuh ma tuhkuh in fihlin kuht. Na sihk sifacna, fin nga kuh in nwekyaclah ke kahs luhn God, na nga tiac fuhlwelah kahs luhn mwet in kuh in bother-yac. Nga tiac fuhlwelah kahs luhn mwet in kuh in kuhpoiyac ma wowo se inge ma Leum God El muhtwacwacack kac inge. Mweyen El fahk muh ma wowo se nga muhtwacwacack ke ingacn, nga ac tuh fuhfahlah ngan kuh in ahksahfyelah. Kahs luhn God nuh sihk kuh mihsenge, kahs na wowo. Kahs tuhkuh ma Jeremiah el sruhmuhn nuh sihk kom inge, kahs na kuht luhngse lohngyac. Kuht luhngse nga arulacna tari lah ma luhlahp lah Leum God El kuh in akiyac plan wowo nuh sihk ac sie finsrak nuh sihk. Although kuht muhta ke facluh se ma tiacna use nuh sihk kom in fihsracsrlah kuhtuh srihk. Kuht sramsramkihn na mweun fahsruh, mweun fahsruh, mweun fahsruh, koluk luhn economy, koluk luhn economy, fahsruh, fahsruh, wacngihn jobs, wacngihn kasrpacsr, wacngihn ma inge, tuhkuh soenna sahflah COVID-19 tuhkuh. Kuht srackna muhta ke COVID-19 uh na extend na, extend na ohiyac se inge. Kuht ac oruh inge. Na pa nang mwe engan se na sik in kuh in lohacng nuh ke mwe lutlut uh lah Leum God El srackna karihngihn. Leum God El srackna karihngihn ma inge nuh kwewa. Ohiyac nuh kwewa inge El srackna karihngihn. Kuloh ma luhlahp sin God, mwe sramsram luhk tuh lah, nga arulacna ke sramsram paht ke, nga arulacna ke wi kom fellowship ke tuhsruhktuh, ac fal na ngan tui in ma oasr pac pacl lalos. Mwet wiyuck sahyac inge in kuh pac in fahklah ke ma elos enenuh. Na kuht tiac limit-i sramsram, kuht tiac ahksrihkye lah mwe sramsram lasr uh. El tuhkuh nuh sihk kom ke puhlan pacl na fal se inge. Pa inge ma fal nguhn ikacslah nuh sihk ngan fahk lah na pwacnwacng nga kom in sese sie sin sie ke in pa inge. In oasr pac pacl luhn mwet luhlahlfongi wiyuck in kahslah. Kuloh ma luhlahp sum ke oasr lom an, ac kuloh ma luhlahp sin mwet wiyuck inge ke ahkkweye ke mwe lutlut uh. Pa ingacn ma oasr siruk uh, tamuhlwel. Lord Frank, kuloh ma luhlahp ke ahkuhtweyac na kahlwem se kom ikweyac nuh sesr kwewa ingacn kuht in luhman nuh ke luti lal Jeremiah ingacn. Nga etuh ke Wednesday pwacnwacng Deacon Driscoll, oasr mwe fahk lom, Deacon Isacna? Deacon Driscoll? Kuloh ma luhlahp, nga kuh in lohng, nga wi kowos ke ahkuhtweyac luo ma oreklac tari ingacn, nga arlac falkihn, arlac luhngse pac ma nga lotwelah ke inge, ke olweacng luhn God nuh sin facluh nohfohn, oacyacpac nuh ke mwe olweacng sasuc se ma aollah olweacng mahtuh se ingacn ma Mister Frank el ahkuhtweyac ke an. Nga muhta inge, tui inse inge, mweyen ac oasr pacl se ma konweyuck nuh sihk an kuh in ahkfahsrye pan ke Thursday an. Pa inge fohlohk nuh pacl uh suwos. Kuloh ma luhlahp ke luti na wowo lowos ingacn. Deacon Driscoll, kuloh, Deacon Isacna. Kuh Deacon Driscoll el fahk ma nga ke fahk ah. Oruh, arulacna upac woiyacn mwe luti lowos sruhkwack, kuloh ma luhlahp, arulacna kahlwem ahkuhtweyac lowos. Nga fah tuhkuh ke Friday, kuloh ma luhlahp. Okay, ke wona kuht ac sro nuh ke Wednesday an, oacna ke nga ahkkahlwemye, fahkwack plus ma kuht ac ahkfahsrye nuh ke Wednesday an, mweyen Lay Minister Skipper Ita fin acn Malem, el sruhkwack tari. Na oruh nga sramsramkihn na, nga oruh in fahkwack na, nga fahk kuhtuh srihk na. May lwen 6, Wednesday. Sifac se pa mwet fahsrwelihk in fohlohkeni nuh sie. Mwet fahsrwelihk in fohlohkeni nuh sie. Na mwe riti an oasr ke puk lal Ezekiel, 37, 6 nuh ke 23 an, Leman Frank el fahk srihk ke sapta se met 36. Na ma se nga sramsramkihn mihsenge an pa sapta 37, fuhs 15 ke 23 an. Na kuht fin lohacng nuh ke kanun mwe sramsram se ingacn, tuh na sruhmuhnyuck oacna in luhmahlah se nuh ke puhlohs ahkluo. Puhlohs ahkluo, se ma God el fahk sel Ezekiel el fahk muh, sie pa Judah, na sie pa Ephraim. Na kom inge, meac Judah, meac Ephraim? Judah, na kuht kowos kahlwem ke an lah, sruf se ma Leum Jisus Kraist el tuhkuh ke ingacn ma tuhkuh ke Judah. Na Judah, fahsruh te Perez, fahsruh mwet luo te Obed, Jesse, tuhkuh Jesse pa David, na David, King Solomon. Na tuhkuh King Solomon na muh fahsrwelihk. Fahsrwelihk, tohkohsrahi se luhn Israel ingacn se ma pahngpahng muh, sie pa fahk muh Judah, Southern Kingdom se ma oasr Judah, Benjamite, na Northern Kingdom pa sruf 10 nohfohn na sahyac. Se ma oan ye koko lal Ephraim. Ephraim, el tiac sie sin tuhlihk nahtuhl Judah, el pa tuhlihk srihsrihk se. Tamuhlwel srihk se nahtuhl Joseph, elos tamuhlwel luo, Manasseh, kuh Manasseh, weluhl Ephraim. Na ma nuh kwewa luhn Northern Kingdom, usru se puhtatyang nuh facl Ephraim. Kom fin lohng nuh ke tahkihnyacn nuh ke Bible uh tuh na, pa puhlohse ahkluo ma sramsramkihnyuck ingacn. Lay Minister Skipper Reed el sramsramkihn tari oasr, srihpasrak oasr ke Kahs in Kol lasr an. Na fuhs 15 ke 17 sramsramkihn nuh ke puhlohse ahkluo ingacn, oraclihk se ingacn. Na 18 nuh ke 23, sramsramkihn nuh ke fohlohkeni luhn puhlohse ahkluo ingacn, lah ma sefanna God El tiac sruokyac. Na pa inge akwuck luhn God uh, ma se ma fahsrwelihk sie pacl ac fohlohkeni, fohlohkihnyuckeni. Na pa Ezekiel el sramsram nuh ke moul luhn tuhlihk Israel an lah ke elos fahsrwelihk ingacn, sie pacl elos ac fohlohkeni. Na pa ingacn ma se ke Wednesday an, nga tui inse inge, na kuht ac sro nuh ke Thursday an. Na tukun on ma se ke Thursday an, na kuht ac soko na in sang oruh na oasr mongyak kuht ac srihke, kuht in lihpsrlah kahs ke on inge, na kuht fah fahsr nuh met. Na Deacon Driscoll, nga orekmakihn fohlohkohn pacl nuh sum, kuht ahkfahsrye Thursday. Kuloh ma luhlahp, tamuhlwel Shirley, sifilpac paing kowos kwewa mwet wiyacsr an, especially ahkfahsryeyuck ohinge mweyen lutu muhta alu in Wednesday, na sifac se ingacn ac fah sruhmuhnyuck lutu, ahkkonyeyuck, kuh on fahyucki. Mwe sifac se lasr inge Thursday ingacn, May lwen 7, moul suwohs, oasr ke Rom 12, fuhs 9 nuh ke 21 an. Oasr ip tolu se pa ke mwe rit se inge, ke fuhs 9 nuh ke fuhs 21 an. Ip se met an sramsram ke luhngse pwacye nuh sin mwet wiyacsr, mwet lili, mwet luhluh. Ip se ahkluo ingacn, ip se ingacn tuhkuh ke fuhs 9, fuhs 10. Ip se ahkluo an ac tuhkuh ke financial luhkuhn advice wowo ma kuht kuh in sang nuh sin mwet wiyacsr uh. Pa ac tuhkuh ke fuhs 11 ke 16 an. Na ip sahflah se ingacn pa ohiyacn attitude luhk kom mwet luhlahlfongi uh nuh sin mwet tiac luhlahlfongi. Na puk se inge sihmlac ke puhlan pacl se inge 57 tukun misac luhn Kraist ac pa puk se inge sihmlac. Paul el muhta Corinth suhmuhslah, el ut Spain min tuhkuh nuh Rome. El sang, el emet na kuhtuh srihk sramsram ma el ac fah tuhkuh tuh oraclah, ahkkonyelah ke pacl se ma el ac tuhkuh nuh fin acn Rome uh pa inge. Na ke mwe lutlut se inge ahkkahlwemye ke fuhs 9, 10 ke luhngse mwet lili, mwet luhluh se inge, kahs se ma orekmakihnyuck ke fuhs 9 inge fahk lah kwase ma koluk, ac sruokyac kuh ma wo. Kuht in arulacna luhngse sie sin sie, oacna mwet lili, luhluh in Kraist, ac kowos in engan in ahkfuhlwactye sie sin sie. Ke fuhs 2 inge tuhkuh, fin wacngihn luhngse na pwacye se luhk kom oan in kuht, kuht tiac kuh in ahkfahsryelah kuhlwacnsap se inge muh kuht ma nuhtin God. Kuht ac ma excluded ke kuhlwacnsap se inge mweyen element se ke luhngse inge, agape love se inge enenuh in oasr yohrohsr. Kraist el luhngse kuht met liki kuht luhngse el. Ke ip se ahkluo inge, nuh ke in sie kuhtuh advice wowo sang nuh sin mwet wiyacsr uh. Kuht muhtwacwacack ke fuhs 11 se ingacn fahk lah, kowos in aikeni in orekma ac tiac alsrengwacsr, ac insacnacng in kuhlwacnsapuh Leum. Kahs se inge apatheia. Oasr kahs luo, sie kom kuh in ma fahk muh kom fatigue, kom ullac. Na sie kom apathy, kom ngwetacng na liyene, kuh pacna in tiacna mukwilac kac. Pa pacna fahk ke mwet Pharisee inge muh, kufun paolos tiac pacna mukwilac. Fuhs 12 fahk muh engan in finsrak, mongfihsrwacsr in kweok, sikalweni in pruhe. Kuht muhta ahkkahlwemye ma se inge pacl nuh kwewa ke kuht ma muhta sramsramkihn nuh ke pa inge rejoicing in hope, engan in finsrak, pa ma se met an, mwet luhlahlfongi uh, ke kuht etuh lah oasr ma se kuht ahkwot nuh kac oruh, oacna kuht in ngwetlah nuh met ah. Ke srihpen kuht etuh lah kuht ma luhn Leum, El ac ahkolah in kuh in saokkuhtlac ke acn ma kuht ac fototolac tuh nuhnak lasr uh in oasr ke ma luhlahlfongi se inge kuht in engankihn lah oasr ma se kuht finsrak ke kuht fongyang nuh ke lulin karihngihnyuck luhn Leum Jisus Kraist. Pa kuht oasr kac na. Oruh, tuhkuh nuh sesr fahk muh mongfihsrwacsr in kweok pa ip se ahkluo ingacn, patient in suffering se inge, oasr mwe kweok ac tuhkuh nuh sin mwet luhlahlfongi uh. Ac tiac kuh in arulacna kuht pahngon muh ma nuh kwewa, kuht puhlakihn, arulacna fihsracsr nuh sesr na. Ma se sie ohiyac ke luhngse ma characteristic kac pa muhtweng se enenuh oasr. Kuht in muhtweng in tuhpan Leum God, pa fahk muh mongfihsrwacsr in kweok. Kuht in ngwetlah liye nuh ke ohiyac ma orek nuh sin Leum Jisus Kraist ac liye luhpan kweok lal ah, ac liye lah meac el fahk lah ohiyac fuhkah eltahl usrukyac kac suc wacngihn. Na kuht in ngwetacng liye nuh ke ip se ingacn, etuh lah meac luhngse se ma tuhkuh ke muhtweng se lal inge, kuh muhtwacnglah se lal inge, luhngse na pwacye, luhngse kawihl se. Na acn se sahflah ma nga ke fahk ke ma se ingacn pa nga ke sang ma se ke Rom 5 fuhs 2 nuh ke 10 kuhtuh fahk muh, ke srihpen luhlahlfongi lasr in Kraist, el pwen kuht me in puhlakihn luhngkuhlwacng luhn God, suc kuht moul kac in pacl inge, ohinge kuht arulacna engan mweyen oasr finsrak lasr lah kuht ac fah ipeis ke wolacna luhn God. Kuht oacyacpac engan ke mwe kweok nuh sesr, mweyen kuht etuh lah mwe kweok uh oraclah muhtweng. Pa kahs se nga fahk ah, ke srihpen muhtweng lasr, God El insewowo sesr, ac insewowo lal kacsr ase finsrak lasr. Finsrak se inge ac tiac ahktoasrye kuht, tuh God El ase luhngse lal in kuht ke Nguhn Muhtahl, suc mwe kihte lal nuh sesr. Na pa ingacn nuh ke ip se ma tuhkuh nuh sesr ma fahk muh mongfihsrwacsr in kweok. Nuh ke ip se ma fahk muh faithful in prayer, kuh sikalwen in pruhe, ohiyac luhn mwet luhlahlfongi se pa trademark lasr uh pa pruhe. Ma se fin upac nuh sesr, fin pa nga muhtwacn kiyuhk koluklac, na ngan tiac som sruhmuhn ma kuht koluklac kac uh, suk advice sin sie na muhtwacn ah sahyac. Kuht in som nuh yurin God, pruhe nuh sin God ma pa trademark lasr uh, kuh face to face nuh sin muhtwacn se kuh tuhlihk se nahtuhsr. Kuht tiac kaingkuhnlah mwet se som eis advice sin mwet se sahyac, mwet se ingacn kuh pac in problem, oruh kuh in tuh oraclah el se ingacn fahk muh sikalwen in pruhe, faithful in prayer. Na fahk lah kuht kuh in sifacna pruhe, tuhsruhktuh oasr pac ma se sahyac fahk muh corporate prayer. Kuht kuh pac in wi mwet wiyacsr pruhe ke ma pa upac ma tuhkuh in use nuh sesr kweok, ma use nuh sesr ahsor, ma use nuh sesr nuhkanlah. Na muhtweng se inge fahk lah, muhtweng lasr ke ma upac nuh sesr uh, ke kweok lasr uh pa pruhe lasr in engan ke finsrak lasr uh. Na finsrak lasr uh, ke plwacn wowo luhn God, se ahkkahlwemye ke ma suhmuhslah, el fahk nuh sesr muh, kuht in tuhkuh use nuh sel, kuht ma arlac tohtohlah, kuh ullac, kuht in use nuh sel ke ma inge kwewa. Na pa inge nga ke ahkuhtweyac mweyen, pa inge sie favorite fuhs ma ke nga muhta alu in lututacng wi ninac kiyuhk uh, ituckyang pacl lasr uh, el ac riti na ma se inge sisot, nga tiac pacna etuh lah meac kalmeyac. Na ke utuckuh nuh sihk ngan kuh in wi ac luti kac uh, pa ingacn ma ahkkahlwemye ke engan in finsrak, mongfihsrwacsr in kweok, sikalwen in pruhe. Sang ma lowos in kahsruh mwet wiyowos in luhlahlfongi se oasr enenuh la, ac pain mwet sac nuh in lohm suwos. Ma se inge pa sie ma tuhkuh in ahkkahlwemye moul in Kristin lasr uh pa kuht in kuh in kahsruh mwet wiyacsr uh, kahsruh lasr kuht in sang nuh selos uh, in tiac kain kahsruh se ma ahsoko an ahtlah kac. Nga kahsrwe kom na lutulaclah nga expect kom in fohlohkohn ma nuh sihk. Ma kahsruh se inge el mwet Malem ma muhta fahk muh one way, kom sang, kom fuhlwelah na. Na oruh tuhkuh nuh sesr kuht in etuh lah mwet fuhfahsryucsr, kuht in tiac pac fellowship muhkwena yurin mwet na kuht etuh na pacl nuh kwewa, kuht in share nuh sin mwet sahyac pac outside of our circle. 14 fahk lah siyuck sin God, elan ahkinsewowoyaclos suc oruh koluk nuh suwos. Wow, ma se inge arulacna ac fihsracsr ngan ahkuhtweyac tuhsruhktuh sie pa inge ma ac sang konwekuhtyak uh. Aok, siyuck elan ahkinsewowoyaclos, ac tiac selngawelos. Fuhs 14 se inge fuhs in ahkkahlwemye barometer in kuhtanglah luhk kom uh. Fin nga kom kuh in oruh in wo nuh sin mwet ma lohng kuhti, mwet ma fuhkarkarlacna insiyacsr uh, kuh mwet ma oruh kain ohiyac ma suhfal nuh sesr uh. Kuht ac, kom muhta lah nuhtin se nga, kom oruh ma ingacn nuh sihk, kom muhta lah wal fuhkah luhk. Ma se inge kuht fin kuh in foroklah, pa inge sie ma kuh in ahkkahlwemye lah kuht moul in kuhtanglah tari. 15 fahk lah engan yohrohlos suc engan, tuhng yohrohlos suc tuhng. Kuht luhngse ahkkahlwemye fuhs se inge in kuh in fellowship yurin mwet wiyacsr uh. Na ke pacl ma oasr mwet lasr, Lay Minister Frank el ahkacsmakihnye kuht lah sahp oasr mwet ahkosr kuh puhs liki mwet na fuhsr pahnglah ke pacl se inge. Kuht in kuh in etuh, kuht in kuh in oraclah ohiyacsr in kuh in srihke akihlen experience ma elos oasr ke ingena. Pwacye lah kuhtuh pacl uh, kuht tiac pac kuh in arlac fahkwack kahs oaclacl in kuh in onwelah ma elos oasr kac. Tuhsruhktuh presence pacna lasr uh, se arlac kweok ke pacl se inge ke COVID-19 se inge. Presence lasr uh fin koflah, phone call se el kuh in ahkkahlwemye lah kuht oasr ye. Na fuhs 16 se ma ahksahfye ip se ahkluo inge, ip se ahkluo inge ma practical advice inge fahk lah kowos in nuhnkuh ke mwet nuh kwewa oacna sie. Ma se inge, kuht in kuh in liyacacng pac mweyen comfort lasr uh fin nga mwet Tafunsak se, nga ac kuh pac in fin som nuh acn sasuc se, nga suk mwet Tafunsak emet. Na, ac tiac eklac mweyen kuht suk ma ma nature lasr uh comfortable kac. Ke orekma in kuhlwacnsap se inge, kuht in think out of the box, move out of the box, in srihke in kuh in fellowship sin mwet sahyac pac. Nga tiac tikin se na luhn mwet Des Moines, nga tikin se pac luhn mwet Burien, mwet Kona, kuh mwet pac ke muhtuhnfacl sahyac ma oasr pac ke neighborhood luhk uh. Kowos in tiac insefuhlwact, nga nihkihn lah fuhkah tuh in nahtuhl lusa check pa nga na fuhlwact. Nga fin mahtuhlah ke kain ma pa inge. Tuh pac, wal lwen, ke nga srihsrihk elementary, high school ac nuh ke lah. Ma karifi fuhkah kuht ac kang mihsenge kuh karifi fuhkah kuh, nga arulacna fuhlwact ahk muh nuhtin se nga. Ac kowos in engan in oruh orekma puhsisacl. Oasr na orekma kuht oraclah muh, kuht fin oruh orekma se ingacn na status lasr uh arlac aneten pac. Ekihn sie mwet kuhlwacnsap. Wal se ma fuhlwact emet uh pa kom ma se ma puhsisacl emet uh. Ma ma mwet uh kaingkihn. Nga lohng luti se lal Pastor T.D. Jakes el fahk lah el som na pastor lah el imon tuh in baptize se, acn se ma mwet inge baptize lah. El imon, el purumi srap el kihn in lohm alu ah, el muhtwacwacack na prophesy lah sie lwen, lah ma pastor el oruh orekma inge oasr kol se lal nuh kac. Kowos in tiac sifacna nuhnkuh muh kowos lahlmwetmwet. Nga muhta orekmakihn kahs mahtuh se inge. Etuh lasr uh, etuh, etuh, etuh. Etuh lasr uh, etuh se ma kawihl uh pa etuh se yurin God inge. Na ip se sahflah inge tuhkuh nuh ke attitude luhk kom nuh sin unchurched, non-believers inge. 17 fahk muh fin oasr kuhtwena mwet oruh ma koluk nuh suwos, kowos in tiac fohlohkihn nuh sel ke ma koluk. El ma se inge el oasr pac ke ip se ahkluo ah. Kuht in tiac sang ma koluk, sang moli ma koluk. Arlac upac. Arlac upac na pwacye ma se inge, tuh pa inge pac sie srihkasrak ma ac use kuht in som nuh ke sie moul in kuhtanglah. Mweyen kuht ma sramsramkihn lah fin pa ke kuht kapkapwack ah, kuht srihke kuht in confidence, kuht in kuh in tuyak, oasr public speaking, ma stage confidence sesr. Kuht kuh in fwacfwa in walil. At the same time, kuht oruh fuhkah fin mwet se tuk kuhti, mwet se tilkuhtyak, mwet se fahk lah ma na ngal se kacsr kuh tuhlihk nahtuhsr uh, meac kuht ac oruh. Srihke in oruh ma wo ye muhtuhn mwet nuh kwewa. Na ma se inge pa inge acn se ma kahs se inge integrity tuhkuh kac. Kuht in kuh in liyacacng lah fin mwet uh tiac liye kuht, na tiac kalmac pa kuht in ma let go of our guard. Oacpacna ke tuhkuh nuh sesr ke COVID-19 se inge, kuht ac oruh karihngihnyuck lasr fuhkah in muh ma fal nuh ke ma mwet kol inge siyuck kuht in oasr kac. Who's gonna check me? Eh? 14 fahk lah kowos in oruh kuhiyowos nohfohn, tuh kowos in moul mihslac yurin mwet nuh kwewa. Hallelujah. Ma se inge ma, Nga kaksakihn kowos. Mwet ma konwacack mihslac yurin mwet nuh kwewa. At the same time, sensenkihn mihslac se lom an in tiac ma tuhkuh ke false humility. In tiac ma kom etuh srack lah suhtuh kom muhta pacna srimsrim nuh kac. Sie pa inge ma nga lotwelah ke kahs in kol uh. Kuht ahkfuhlwactye mwet kol lasr uh. Na, tuhkuh pac nuh sesr kuht in etuh lah, kuht etuh lah God pa sifacna ma nuh kwewa. Fin mwet kol lasr uh oraclah ma se nga kom in tuh sin, na elyah se pa ingacn. Na tuhkuh nuh sesr kuht in etuh lah ma, fin oasr ma se kuht liye muh suhfal, kuht in dialogue, kahslah ke kuht in kuh in konwacack ma se ma wo emet uh kuh in oasr wolacna fahsr nuh met kac. Mwet kawuck luhk, kowos in tiac fohlohksahk. Fohlohksahk uh ma luhn God. Ac lwelah God elan muhltikyn. Pa na ip se ahkluo inge fahk inge. Tuh ma suhmuhslah fahk, Leum God El fahk, ma luhk in fohlohksahk, nga fah fohlohk in molin ma koluk. Pahpah tuhmuhk uh lutiyuc mweyen el etuh lah nga mwet na yohk kasrkuhsrak lasr ke nga mahtuhyak ah. El fahk lah kom oruh tuh upaclac, tuh kom oruh tuh srihklac. Na pa ke ip luhn Bible uh ke fahk ohinge uh, nga tuhkuh in lutiyuc kom lah fohlohksahk uh tiac ma wowo se, mweyen pacl se nga fohlohksahk uh, kalmacn pa kuht orekmakihn ma koluk sang fohlohkihn ma koluk. Na kalmacn pa kuht fin tiac fohlohksahk, na kuht kuhtanglah ip se ingacn mweyen kuht likiyac luhlahlfongi lasr uh sin God in kuh in ahkfahsrye ma el liye muh fal nuh kac. God El design mulat, na kuhtuh pacl uh kuht ac pahngon muh el tiacna oruh kuhtuh ma kac. Kowos in oruh oacna ke ma suhmuhslah fahk, mwet lokoalok lom fin masrinsracl, sang manel, el fin maluh, sang kof nimacl. Tuh ke kom oruh ohinge uh, kom arulacna ahkmwekihnyacl luhlahp. Kalmacn fahk se inge pa, pacl se ma mwet oruh ma koluk nuh sesr uh, na nga kom in arulacna sang nuhnkacsr nuh kac, pruhe nuh sin God in kahsrwe kuht, kuht in kuhtanglah, kuht in orekmakihn ma wo nuh kwewa in sang fohlohkihn nuh sel. Na oruh kahs sahflah se inge fahk muh, ac ahkmwekihnyacllah mweyen el nuhnkuh siena ke oraclah lal uh, ma ngal ma koluk nuh kwewa pa in puhtati fahk kom uh, kuht kuhtanglah, moul in kuhtanglah, oacna ke Stephen, el oruh ohiyac se pacna ma Leum el oraclah ma nuhnak muhnahs nuh selos, tuh elos tiac etuh ma elos oruh. Na 21 fahk lah, nik kom lwelah ma koluk in kuhtangkomlac, ac kom in kuhtanglah ma koluk ke ma wo. Finne oasr ma kuht oruh in sruhlahkihn muh ma kuht ke fohlohkihn kuh ma kuht fohlohkihn ke ma wo, on soko, mwet kona kuht kuhiyuck inge tuh arulacna sun na pwacye fahk muh molwelah, molwelah, molwelah. Finne oasr ma mwet oruh nuh sesr, arlac fahkwack kanon mwe lutlut se inge, kampare on soko inge sahp kuhnlah ke kahs inge. Na oruh tuhkuh nuh sesr kuht in orekmakihn ma wo in sang fohlohkihn ma koluk. Nga muh mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sesr kuht in kuh in liye lah kuht oasr barometer lasr uh ke pacl se inge. Ac fin tiac pa inge ma kuht fahsr kac uh, moul in kuhtanglah ma tuhkuh ke kahs luhn God uh inge, moul na kawihl se pwacnwacng sulaclah ma luhk kom in liye lah kuht luhngse ekuhllah moul lasr uh kuht in oraclah turnabout se inge in ahkkahlwemye lah fahko luhn Nguhn oasr ke moul luhk kom uh. Tamuhlwel Sherlek, kuloh ma luhlahp, pa inge ma nga kuh in ahkkahlwemye ke mwe lutlut se inge uh. Nuhnak muhnahs kowos tahfweyuclac, sahfuhn sahyac wi acn ma nga fototolah kac, kuloh ma luhlahp. Deacon Wo, ma luhlahp kahlwem, kuht ac fahsr na met nuh kuht ahkkahlwemye lah oasr on soko kuht ac sang in sang sraclihk mwe lutlut uh, kuht in muh kuh in us nuhnakkihn, kuht in us nuhnakkihn, kuht in muh kuh in nuhnakkihn met liki 5:00 se ke Friday ingacn, Friday, Saturday, tuh pwe ma tolu lah, 5:30 pa lah inge, Friday, Saturday, na Sacnri. Kal sruhsruk kac. Kahto ingacn. Oacna kowos lohng ingacn, on soko ingacn ma tuhkuh sel, ma kuht eis ke SoundCloud, sel Son Makulang, oacna kowos liye ingacn, nga luhlahlfongi el oasr Guam. Na Son, kuloh ke on na wo kom muhta srihke, oruh kuht wi muhta srihkelkihn yen engyeng uh, in sang ahtollah pac mwe luti inge. Na in se kalweni, Layman Frank, Deacon Driscoll, kuloh ke fahkwack lowos ne ingena an. Kuht ac sruok nuh ke Friday an, se ma Deacon Sena pa ahkfahsrye ahkuhtweyac se nuh ke Friday an. Ingacn in sifilpac kalweni lah Deacon Sena el ac sifilpac fohlohk ke Friday uh. Fin luhngse luhn God kuht moul, el ac sifilpac fohlohk sifilpac ikweyac Friday uh, ma na nuh sin Friday uh. Na oruh kowos fin mwesahs, kowos fin ke lihksreni sifilpac lotwelah kuh lohnglah, tuhkuh ke Friday, Deacon Sena el ahkuhtweyac kuh ikweyac in kahlwem, oacna ke Deacon Driscoll el ahkfahsrye Thursday, Minister Frank el ahkfahsrye Tuesday an. Now, without further ado, nga fohlohkohn ma Deacon Sena nuh ke mic uh, el ac ahkfahsrye fahkwack lalos nuh ke Friday an ingacn. Deacon Sena. Kuloh ma luhlahp. Kuh in tahfwelah na tuhkuh lowos ke lwen ekahsr met ingacn. Friday enenuh ke kahlwem an, ac fahkwack lalos text se pa nga oraclah ingacn. Sifac se ke Friday ingacn fahk muh, ahkwoye kuhpahsr mislac. Ahkwoye kuhpahsr mislac, oasr in 1 Thessalonians, kuh Thessalonica 5, fuhs 12 nuh ke fuhs 22. Fuhs 10 pa kuht riti ingacn na. Mwe rit ke Friday ingacn el ahkkahlwemye atacn, oasr ip luo ma nga eislah kac, ip se met ingacn pa in atacn kuhpahsr luhn mwet luhlahlfongi nuh sin mwet kol kuh mwet luti lalos, pa ke fuhs 12, 13 emet ingacn. Na ip se ahkluo ingacn el luhman kanong kuhtuh el atacn kuhpahsr luhn mwet luhlahlfongi nuh sin mwet luhlahlfongiyaclos kuh mwet nuh kwewa, pa cover ke fuhs 14 nuh ke fuhs 22 ingacn. Na kain in points ma kuht kuh in eislah ke, kuh lihksreni highlight-iyacn ke mwe lutlut se ke Friday ingacn, oacna ke kowos etuh ingacn nga fohlohk ke Friday, fah oruh ahkuhtweyac yohk kac an. Tuh kuht in kuh in ahkfuhlwactye luhngse elos suc ma Leum God El srihsrngiyac in kuh in kuhlwacnsap kuh orekma inmahsrlosr uh. Orekma se ingacn tiac orekma ke som orekma pacl se ma kuht oruh inge, employment se inge, tuhsruhk fuhs 12 el sramsramkihn yohk elos suc ma sislah pacl la in kuh in luti ke kahs lal in muhta kuh luti kuht pac. Na oruh mwet kol lasr ingacn kuht in kuh in lihksreni na ahkfuhlwactye, ac akihlen elos ac luhngse elos, ac kuht in arulacna moul mislac yurin sie sin sie. Ip se ahkluo ingacn, kuht in tiac fohlohkihn ma koluk ke ma koluk, fuhs 14, 15, fal nuh ke sramsram lal Deacon ah, fohlohkihn ma koluk ke ma wo. Na kuht in etuh pac in kai elos suc ma alsruhngesr, tuhsruhktuh kuht in ahkpuhlaikye elos suc ma muhnahs, ac in kuh in oruh wo nuh sin mwet nuh kwewa pac. Point se ahkluo ke ip luhlahp se ahkluo ingacn el fahk muh in ma nuh kwewa sang kuloh. Pa ke fuhs 16, 18, 16 nuh ke 18, ac ip se tuhkuh ingacn fuhs 19 nuh ke 22, kuht in tiacna tulokihnyac orekma luhn Nguhn Muhtahl. Nga kom enenuh in etuh lah ma kuht enenuh in etuh in test all spirits. Kuht in etuh lah nguhn luhn God pa ingacn, kuht in tiac pihlesruh elos suc ma fahkwack kahs. Elos suc ma fahkwack kahs luhn God uh kuht in tiacna pihlesruh. Ac in ma nuh kwewa ma nga kom oruh kuht in tuni, ac srihke ma nuh kwewa, kuht in mwet uh in kuh in fahsr liki ma nuh kwewa ma koluk uh. Pa ke fuhs 21, 22. Na nga kom ac fah sramsramkihn application nuh sihk kom an ke nga fohlohkoh ke Friday. Pa ingacn ma nga kuh in sruhkwack ke pacl se inge, nga muh pa ingacn lusac luhpah nuh ke fwackuhluh plus text se ingacn. Kuloh ma luhlahp. Sir, on mute. Kuloh nuh sum Deacon Driscoll ke kom introduce nuh sesr fwackuhluh plus text se inge. Oruh kuht wi ahkfahsrye ke pacl se inge. Liye ke ma kuht ahkfahsrye kuht nihkihn lah sie pacl orekmakihnyuck. Pa, Deacon el oruh fwackuhluh plus se nuh sesr ke mahlwem pucspucs som na, na ingena pa kuht connect na pwacye. Oasr pacl kom enenuh fwackuhluh, oasr pacl kom enenuh fwackuhluh plus, na oasr pacl kom enenuh fwackuhluh plus text. Na muh ikweyac miting uh fah tuhkuh, lihksreni usum ko, lihksreni kontuhnwack ikweyac lihksreni kahlwem. Na kuloh Deacon Isacna ke kom adjust fal nuh ke enenuh, ke flexibility lowos an kwewa pac in kuh in adjust fal nuh ke enenuh. Na kuht ac fahsr nuh ke Thursday, Saturday. Deacon Isacna el oraclah fwackuhluh plus se ke, fwackuhluh kowos se ma Deacon, kahs Kosrae se pa fwackuhluh. Kalmeyac pa outline. Na kom fin fwackuhluh plus, kalmac kom outline se, na kom sang kuhtuh srihk ahkuhtweyac an. Na fin kom fwackuhluh plus text, kalmac kom sang outline se, na sang kuhtuh srihk ahkuhtweyac an na mura se fahk lah fototo an nuh kac. Na pa inge ma se kuht oasr ke, kuht oruh fwackuhluh plus text inge, kom liye na kahs English, Kosrae English combination se pa ingacn. Na kuht ac fahsr na met nuh ke Saturday, oacna ke nga ahkkahlwemye ingacn in fahk lah Saturday, sifac se fahk muh kuhfa engan pwacn ma mwet sasuc. Kuhfa engan pwacn ma mwet sasuc, na mwe rit kac an oasr ke Zechariah 8:18 nuh ke 23 an. Na ip se ingacn kom enenuh kom srwaclihk nuh ke ip tolu se pa ingacn. Ip se met an, 18, fuhs 18, fahk luhn God, God El kahslah. Pacl se God El kahslah mwet nuh kwewa lohng. Ip se ahkluo an, fuhs 19, oasr kain in lalo. Na kuht ac sruhmuhn ke Saturday uh, fin luhngse luhn kuht moul, kuht ac ahkuhtweyac lah meac kain in lalo ingacn, lah tuhkuh inge, lah meac sikyak kac, oasr lalo luo tiac sruhmuhnyuck met, oasr ma luo sahyac ma sruhmuhnyuck ingena. Na kuht ac sramsramkihn ke Saturday uh, ke kuht ac sifil fohlohk in ahkfahsrye ahkuhtweyac ke Saturday an. Na fuhs 20 nuh ke 23 an, oasr sramsramkihnyacn, oasr sie pacl, mwet nuh kwewa fohlohkihni wi mwet Jew, kuh mwet Israel. Kuht sramsram ke puhlan ke pacl se ke yac 1000 ke sahflahiyacn facluh pa inge. Kom liye, pahluh lal Zechariah inge, ma nuh ke pacl suc, oacyacpac ma nuh ke sahflahiyacn facluh. Na pwacnwacng kom finne mwesahs tuhkuh wi kuht ke Saturday uh, ke kuht ac lihksreni ikweyac lah meac se inge, God El fahk nuh sel Zechariah, elan muh sulkakihn nuh sin mwet Israel. Se ma pac nuh sihk kom ke we se lasr inge. Na pa ingacn fwackuhluh plus se nuh ke Saturday an, nga tui, na nga orekmakihn pacl uh nuh sin master, founder luhn fwackuhluh plus, Deacon Driscoll. Master, founder. Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Shirley, kuloh ke ahkuhtweyac ke fwackuhluh ingacn. Minit 4 pa inge kuht in oraclah sie fwackuhluh nuh ke Sacnri uh. Sacnri uh sifac sacn pa engankihn fahko ke nuhnuhnkuh suwohs. Na Zechariah pa sramsram inge, sapta 8, fuhs 1 nuh ke 8 pa ip se met an se sramsram ke kahs se inge stability, kuh sifil akwucki ke siti muhtahl se inge. Na fuhs 11 nuh ke 17 ac sramsramkihn acn we sifil isus fahko kuh puhla insewowo. Pa ingacn sifac luo ma ahkuhtweyucki kac uh. Na kihtin pacl inge fahlac nuh ke Sacnri uh, ac fin luhngse luhn God, kuht in konwacack lah Zechariah ke oasr ke Bible uh, ke pahng lal el tuhkuh tuh Zechariah se kuht sramsram kac inge pa mwet pahluh se inge ma pahluh inmahsrlon 520 BC nuh ke 518 pa etweyuck kac, puk ma kowos kuh in konwacack an pa Ezra, Haggai, pa kowos kuh in konwacack kac. Ma se yohk uh, ma ma sramsramkihnyuck muh elos puhlakihn last week, kuht sramsramkihn nuh ke elyah pucspucs ma ac forlah nuh selos ah. Puhlan pacl se inge, God El ke ahkkahlwemye luhngse Lal nuh selos uh, elos in etuh lah ma elos kweokkihn ah, El oraclah elos in etuh lah elos pa muhtuhnfacl se ma El nuh sulaclah ma El ac karihngihn ahkinsewowoye. Pa inge pacl se ma forlah pacl uh nuh ke ma ma oasr uh na fohlohk lalos ke nuh Zion pa sramsramkihnyuck uh, fohlohkihnyuckyak acn Jerusalem, na pa ma fortune lalos inge pihtucklac, elos ac puhla insewowo kac, na ma elos enenuh in oruh in ma elos muhta ke insewowo pa elos in ahkfuhlwactye Leum God mweyen El pa God lalos uh. Tamuhlwel Sherle, pa ingacn ma nga kuh in oraclah ke fahk loh se inge, luhlahlfongikihn lah fin luhngse luhn God, kuht ac ahkuhtweyac ke ao 12 ke Sacnri uh in oraclah se pohnfah ke pacl se ingacn. Kuloh ma luhlahp. Deacon, kom fin muh pohnfah, kahs se ingacn. Tari nga muh, word, yeah, utwe wacluhng ah. Word utwe wacluhng ah. Kom liye, ke nga muhta lihpsre sram luhn mwet utwe. Nga lihpsre ahkuhtweyac sel Pastor Renz online. Okay. Nga luhngse na upac kahs, nga luhngse na upac kahs el orekmakihn. Arlac efahl, arlac muhtahl, arlac yohk suhnak kac. Na nga fahkkihn lah, finne nuh ke on lalos pacna, arlac wo pac, nga tiac fahk on luhn mwet Malem uh tuh nga fahkkihn na lah mwet Malem uh pac, arlac wo, on Malem uh, arlacna kengki mihsenge, nga luhngse. Kuht etuh kahs Kosrae. Oh, okay, kuh nga tiac lesriki kom tahl, lesrik muhtahl. Pastor Renz, kom fin luhngse lutlut ke verbiage ke kahs nahtuhl Kosrae. Stay close to him. Ke pacl se ma el srackna oasr inge, lotwelah yohrohl. Pa ingacn mwet oacwaclah ke kahs lasr, kahs suhnak. Nga arlac highly recommend. Kuloh ma luhlahp. Nga lihpsrelah luti se lal online. Arlac, kahs el orekmakihn inge arlac yohk suhnak ke, yohk muhtahl kac. Oruh nga sang, nga ke akihlen kom Pastor Renz, kuloh ke kom, ke luti wo pac kuht lotwelah sum ingacn. Na pa ingacn kuht sun kapihn program lasr uh, fahsr in ao 9 na fal pa ingacn. Na oruh, Deacon, nga kihn lah, mwet on se inge el fahk lah pwacye sum Deacon, on Malem uh wo. Nga muh comment se ma tuhkuh Errol Pere. Nga muh Pere el on wo liki kuhtuh srihsrihk. On Malem soko nga orekmakihn suhpwacr. Pa ingacn on soko ma mwet Malem inge oruh nga etuh lah met ah tuh, sahp fah next telecast lasr. Kal, kuht luhngse luhn God, kuht tuhkuh ke Wednesday na kuht tuhfah. Okay. All right. Lohng on soko ingacn na. Fin oasr kihsen siyuck, pa inge pacl se ma kuht ac tapwack, tuhpan lah oasr kihsen siyuck ke oacna sie ma ke Bible uh. Fin wacngihn ke Bible uh, kuht ac koflah topuk. Fin oasr kac, na very likely lah ke kahsruh luhn God, Nguhn Muhtahl kuht ac kuh in topuklac. Ne ingena, kuht sramsramkihn lah wik nohfohn se ingacn, nga tuhkuh ke Wednesday, sramsramkihn Genesis. Lay Minister Frank, el tuhkuh ke Tuesday ah, sramsramkihn Jeremiah. Na Ezekiel, nga sifilpac ahkfahsrye ke Wednesday na, kuht srone ke Wuhlweacng Sasuc. Deacon Driscoll, el sramsramkihn Wuhlweacng Deacon Isacna, nuh ke puk lal, leta luo lal Paul nuh sin mwet Rome, oacyacpac nuh sin mwet Thessalonica. Na kuht tuhkuh ke Saturday, ngan oraclah fahkuh luo pacna ke puk lal Zechariah in sramsramkihn kuhfa engan, pwacn ma mwet sasuc engankihn fahko ke nuhnuhnkuh suwohs. Na pa ingacn ma se ma kuht tuhkuh puhsrallah Sunday ingena uh, fin oasr kihsen siyuck kuh oacna sie ma se ma kuht fahk lah tuh kahlwem, kuht ingena ikacslah pacl uh nuh suwos, oacna ke Pere el fahk inge, nga srihke ma se el fahk inge, el muh Deacon Driscoll, pwacye sum, on Malem uh wo. An kihn lah, fin nga muh el fahk, mweyen el mwet Malem pac. Tiac lah luhman oasr wiwi acn fahk se ingacn. Tuh, Ngan se ke fahk se lal inge pac. Ngan tiac kuh in muhta. Ngan tiac kuh in muhta. Nga mwe fahk se lal ingacn. Na pa inge ma oasr ingena. Oasr, fuhkah? Deacon Driscoll el muh, on Malem muh wo, mihsenge, el tiacna muh ekuh ah. Na nga suhpwacr on Malem soko lutu, kom kowos in lohng. Kalmac mihsenge lutu. Luhngse luhn God. Mihsenge lutu on Malem uh wo. Nga muh kuht sun kapihn program, kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp nuh suwos suc ma tuhkuh kahslah. Alex, Aksa, J-Boy. Kuloh, kuloh ke kom tuhkuh kahslah an, na kuht fuhlweack kihtin pacl inge fin oasr mwe fahk, kuh kihsen siyuck ma sin viewers lasr uh. Kowos suc ma tuhkuh kahslah an kuht sruhkwack inem, kuloh ma luhlahp ke kom tuhkuh kahslah an. Na nga orekmakihn pacl uh nuh sum Layman Frank, fin oasr mwe fahk lom, kuh Deacon Driscoll, nga siyuck Deacon Anna elan kaliyac tuhkweni lasr uh ke sie pruhe tukun sramsram inge ahksahfyeyucklac. Layman Frank, oasr mwe fahk sahflah yurum met liki kuht kaliyac? Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Serle, Deacon Driscoll ke ohsun muh weluhl pacna fin nuh kacl Deacon Anna ke ohiyac ma ahkfahsryeyuck, kuht sun kapihn toeni lasr uh. Ac nuh ke on pac ma kohkohyak pac ingacn, nga wi kowos arlac insewowo ke porongo on ingacn pac. Na arulacna wo na pwacye ohiyac se tamuhlwel Serle lakiyac inge in kuh in sang el Deacon Driscoll sang on ingacn sang mahsrlo pac toeni lasr uh. Arulacna kalmac. Kuloh ma luhlahp nuh suwos ma oasr in kala ma wi kuht pac toeni ke kahs luhn God, sie sin sie ke kahs luhn God ke lwen uh, ke kuh, ma inge nuh kwewa ma ahkkweyeyuck ke kuh luhn God muhkwena tiac ma yohrohsr me. Oacna ke tamuhlwel Serle el fahk an, finne oasr enenuh nuh ke kahs kuh kihsen siyuck ma lun Bible uh, kahlwem lah kuht ac wi kom pruhe ke Nguhn luhn God in ikacslah kuht in topuklah. Tuhsruhktuh fin tiac ma ke Bible uh, upac na kuht in topuklah mweyen puhs na ma luhn facluh ma kuht tiacna arlac kahlwem pac kac. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos nuh kwewa, pa ingacn ma oasr yuruk uh, kuloh ke pacl wowo se inge. Layman Frank, kom kuloh. Na nga kahslah, nga fah sang sel Deacon Driscoll elan kahslah, na fah Deacon Anna elan kahslah, tiac kaliyac pacna ke pruhe. Na in kalweni fahk ma oasr ne ingena in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa, nuh suwos viewers lasr an ke oasr lowos an ne ingena tuhkuh wi kuht yang, oasr lowos an arlac kahsruh ma kuht oasr kac uh. Ke kuht in muh kuh in fahkwelihk kahs luhn God, kowos in muh kuh in tuhkuh lihpsrelah, finsrak in mwe pruhe lasr uh pa ke tuhkuh lowos an, in tuh oasr ma se kom us wi kom som. Pacl na kuht ahkomuh luti kuht pruhe ke siyuck sin God elan use sie kahs an nuh sesr. Kuht in muh kuh in fahk lah, elos suc ma tuhkuh wi kuht inge in muh kuh in us elos fohlohk nuh ke acn elos fahsr nuh we an. Na oacna ke Layman Frank el fahk ingacn lah kuht siyuck, fin oasr kihsen siyuck ke Bible uh, ahkkahlwemye, kuht ac srihke kuht in topuklah. Na pa inge mwe fahk luhk ne inge in akihlen kom Deacon Driscoll, Minister Frank, Deacon Anna, kuloh ma luhlahp nuh sum, nuh suwos ke oasr lowos an, oacyacpac kowos suc ma tuhkuh kahslah inge. Kuloh ke kowos fihliyac puhsrewos, kuht in kuh in akihlen lah kom lohng, kom wi kuht. Kom wi kuht ke ma kuht oasr kac uh. Mwe pruhe lasr pa God elan wi kom, God elan ikacslah kahs lal in lihksreni na kahlwem, kahlwemwelihk. Tiac in kom muhkwena, ac in kuht pac kuht in muh tahfuh, tuh ma inge kahlwem nuh suwos. Esam kuht pac, lah kuht mwet, kom in pruhe pac kacsr. Pruhe pac kacsr, God elan orekmakihn kuht in fal nuh ke luhngse lal, ac in tiac ma lasr, ac ma nuh kwewa in ahkfuhlwactye, in ahkkahlwemye suc Leum God, ac God elan insewowo ke kuhlwacnsap lasr uh. Na pa inge mwe fahk sahflah yuruk, nga orekmakihn sel Deacon Driscoll nuh ke sram in kaliyac lal, na tuh fah Deacon Anna. Deacon Driscoll. Kuloh ma luhlahp, ngan ahksahf ke kaksak nuh sin God keiwos, mwet wiyacsr an kwewa, muhtwacwacack in kuh Tamuhlwel Shirley, Mister Frank, Deacon Isacna, arulacna yohk ma lotwelah suwos ke Bible study alu lasr ohiyac kuh in sifilpac fahsr nuh met, na mwet wiyacsr ingacn ma kahslah, oasr lowos an ahksroksrokye ma kuht ahkfahsrye inge, ke inen Leum Jisus Kraist, kuht in tiac mwekihn ke kahs luhn God uh, in muh el tiac mwet content nuh sesr ke muh sahflah facluh. Lah ohiyac in tuhkuh pacl nuh kwewa. Nga oraclah sie special shout out ac luhk nuh sin tamuhlwel se wi lutlut, el ma fin acn Pohnpei, wi lutlut fin acn Kosrae yac 4, Mister Busatley, kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom kahslah wi kuht, Kasileliya Maing, ke kuht tuhkuh pac lutlut COM, 76 kuht, graduate lelom alu utwe, kuht pa sramtweack muhtwacwacack forfor graduate sie pacl ah ke kais sie lohm alu Kosrae inge. In pacl se ingacn nga muh kol nga srackna sacn 15 in pacl se ingacn, casting ingacn sacn 35 ma kaclun se. Kom fah oraclah in contextualize nuh ke ma kuht oasr ke mihsenge. Tuh lah fuhkah ke nga liye ke moye kuh kuloh ma luhlahp. Ip sahflah se ingacn pa nuh sin sucu ma muhta in yohk srahla an, ahkkweye kowos. Kuht arulacna wi kowos ke ma kowos oasr ke an. Na ke kuht luti mwe lutlut pac mihsenge, kuht arulacna kaksakihn God ke tuhlihk nahtuhsr ma pahnglah inge el pa ke ma nuh kwewa pa nga ke ahkkweye kowos. Nga wi sie tuhlihk mukul fuhsr ma pahnglah fin acn Seattle inge ke muhtwacwacack in mweun lal ah nuh ke pacl se ma solyak el, sislah mongoul inge. Nga luhlahlfongi muh funeral lal an ac fah ke Saturday uh. Nga pahkomuhta in fahk ohingacn, kuht finne tiac oasr yuruwos sucu an kwewa, pruhe lasr uh, kuht ac inclusive, esam kowos ke ma kuht oasr kac. Wi kowos pac ma wi kuht ke program inge. Kuloh ke donations ma kowos oraclah in kahsruh Kahs in Kol, kuloh ma luhlahp ke support ke kain ohiyac nuh kwewa, financially, spiritual prayer, kuh ma ma kowos kahsruh kuht tap nuh kuht ke an. Kaksakihn God. Peace. Kuloh ma luhlahp. Deacon Driscoll, kuloh. Kuht ingena ke pacl an sum Deacon Sena. Kuloh na ma luhlahp, kuht ac ahkolah kuht in kuh in ahksahfyelah tuhkweni lasr uh ke pruhe, ac met liki pruhe soko an in wi pac puhsra ma kahslah ingacn in kuh in akihlen kowos nuh kwewa suc ma wi kuht ohiyac kuh. Ac in wi pac akihlen kawuck se lom ingacn Deacon Driscoll ke class of 76. Sramtweack graduation. Kuloh ma luhlahp ke kuht moul sun kain fahkwack ingacn oruh kuht etwaclah pac mihsenge. Na in wi kowos pac suc ma muhta in ahsor lowos, kuht ac sang pac nuh ke pruhe lasr uh. Kuloh na ma luhlahp, kuht ahkolah kuht in ahkmihsye insiyacsr in pruhe pa inge. O Leum God, Pahpah Muhtahl, kom God se suc etuh ma nuh kwewa, kom God sefanna, kom pa muhtwacwacack, kom pa sahflah. Kuht kaksakihn kom ke pacl wowo ma kom lwelah kuht nuh kwewa in kuh in tuhkweni ke kahs moul lom. Kuht luhlahlfongi lah kahs nuh kwewa ma kom ahkfahsryelah ohiyac kuh kais sie sesr in fahklah kuh elos suc ma porongolah pac in kuh in wi pac fahklah ke pacl se inge. Kuht luhlahlfongi lah kahs lom inge kom nuhnakiyac in tuhkuh ahkkweye kuht nuh kwewa. Pwacnwacng kuht kaksakihn kom ke pacl se inge. Kuht oacyacpac fihliyac luhlahlfongi lasr yurum kaclos nuh kwewa suc ma muhta in ahsor lalos. Tuh kom muhkwena Pahpah kuhlwacng, kom etuh ma nuh kwewa, kom pa oruh ma nuh kwewa, kom pa control ma nuh kwewa fin facl se inge. Mweyen kom pa oraclah ma nuh kwewa ac mwet nuh kwewa. Pwacnwacng kuht fohlohkohnot nuh yurum in kaksakihn kom, luhlahlfongi lah kom ac weluhlos, poum ac tiac fototolac in kafselosyak ke pacl muhkahimtacllac kuh pacl suhpahlah se lalos inge. Kuloh ma luhlahp nuh sum kaclos nuh kwewa suc ma oacpacna kuht in kuh in sraklosyak in pruhe pac kaclos ac ke mihslac lom in weluhlos nuh kwewa. Wi kuht nuh kwewa ke fahsrwelihk lasr, kuht pruhe ohinge luhlahlfongi kom Ke inen Wen kuloh nuhtum Jisus Kraist suc Leum lasr, kuht pruhe. Amen. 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 Kuloh, sukyak kuht in kaliyac ke on soko ingacn.